שוין לענגערע חדשים וואס כלל ישראל האלט מיט אלעס וואס גייט פאר מיט די קינדער אין לב טהור, מיט די ילדי לב טהור, און די געוואלדיגע מעשים און פעולות פון די עסקנים זיי ארויסצונעמען און ארויסצוראטעווען פון דארטן, און מען הערט כסדר כלל ישראל וויל וויסן, וויל העלפן, און וויל זיך משתתף זיין אין וועלכע וועג ס'איז נאר מעגליך, מען פרעגט זיך נאך איבער די שלווה און שלום פון ווען די קינדער וועלן אנקומען און וויאזוי מען קען עס מאכן געשען וואס שנעלער און וואס בעסער. היינט איז ברוך השם געווען א געוואלדיגע טאג אין די געריכטן אזוי ווי אונז וועמיר שוין הערן, מען האט געהערט א בשורה טובה עד מאוד, ממילא האבן אונז באשלאסן אז ס'איז פאר ריכטיג און פאר פאסיג זיך צו פארבינדן מיט די עסקן הדגול רבי יואל העשל בלום, לייוו פון גואטעמאלע, איך מיין ער איז ארויסגעקומען פון געריכט ממש פאר א שעה צוויי צוריק, איז קודם כל שלום וברכה ר' העשל וואס מאכט מען? יא, א גוט יאר. אזוי איך האב שוין געזאגט איינמאל ווען איך בין ארויף געגאנגען אויף אזא לייוו ווידיאו וויאזוי ס'רופט זיך, ס'נישט ס'נישט מיין סדר, ס'נישט מיין אבער למעשה איז דאך די גאנצע נושא דא פון לב טהור איז עס א צרת הכלל, און ס'איז נישט סתם אז ס'איז, נאר מ'זעט אז כלל ישראל האט עס גענומען ווי א פערזענליכע צרה, און כלל ישראל שטייט צו די האנט צו העלפן אויף אלע אופנים וואס איז שייך צו העלפן, מיט וואס מ'קען נאר ארויסהעלפן, און כלל ישראל פון די אנדערע זייט זארגט זיך אויך די גאנצע צייט און ווארט צו הערן פרטים ווי מען האלט מיטן ארויסראטעווען אלע קינדער צו מיט משפחות אדער אן משפחות פון די מצב דארט אין לב טהור. אונז האמיר געהאט גערעדט חול המועד ביי די פענעל וואס איז ביי יעצט שוין געווארן זייער ברייט באקאנט, איבער די מציאות פון אכט קינדער וועלכע געפינען זיך ערגעץ און מען ווייסט וואו זיי זענען וואו זיי זענען נישט, וואס ס'גייט פאר, וואס איז די פראצעדור וואס מען פלאנט צו נעמען זיי ארויסצוברענגען, און דארטן האט איר געהאט געענטפערט אז בעצם ס'איז נישט אז מען ווייסט נישט וואו זיי זענען נאר מען קען באשטיין עס צו טון אויף אביסל א אנדערע פראצעדור אין דעם. סאו אונז פארשטיי מיר קודם כל ס'איז דא נייעס וועגן די קינדער אבער פאר אונז קומען צו צו די נייעס אויב אונז קען מיר פארשטיין וואס איז די פראצעדור וואס מ'האט למעשה גענומען און די מהלך וואס מ'האט באשלאסן אז דאס איז ריכטיג פאר די ניין קינדער. די השתדלות וואס מ'האט געטון פאר די ניין קינדער פון די ערשטע טאג ווען מ'האט געזען אז זיי זענען נעלם געווארן, וואס זענען נעלם געווארן פון א פארנאכלעסיגע טעות וואס די רעגירונג האט נישט בכוונה, אבער בשוגג האבן זיי פארנאכלעסיגט, דאס איז געווען גראד נאכן איבער, בשעת זיי האבן געמאכט די איבערפאל ביי פינף חדשים צוריק שוין, האבן זיי גענומען סיי די אלע קינדער און אויך די מאמעס צוזאמען מיט די קינדער, שפעטער נאך בערך קרוב צו א צו דריי וואכן בערך נאכן כאפן אלע קינדער, און זיי האבן געהאט צופיל ראיאטן אינעווענדיג אין די שעלטער, מען האט צופיל איבערגעדרייט, האבן זיי איין נאכט געעפנט די שעלטער און ארויסגעווארפן אלע מאמעס. בשעת זיי האבן דאס געטון האבן זיי, אזוי פון שלא בכוונה, האבן זיי געפרעגט די מענטשן ווי אלט מען איז, און ווער ס'האט געענטפערט אז ער איז העכער אכצן, א פרוי, האט געקענט ארויסגיין, וואס דעמאלטס האבן זיך ארויסגעכאפט די קינדער, די פרויען קינדער וואס מ'האט וואס זענען געווען באהאלטן ביז יעצט. למעשה אזוי ווי דאס האט פאסירט דעמאלטס, און זיך אויסקענענדיג שוין אביסל אין די מהלך דא אין גואטעמאלא, האבן אונז תיכף געהייערט א גרויסע אינוועסטיגעישאן קאמפאני וואס ארבעט דא אין גואטעמאלא, זענען אויסלענדישע מענטשן וואס האבן דא געעפנט א גרויסע אינוועסטיגעישאן קאמפאני און מ'האט זיי אויפגענומען אז זיי זאלן נאכגיין ווי די קינדער זענען, אז מ'זאל קענען האלטן א עינא פקיחא אויף זיי די גאנצע צייט. פארשטייט זיך מ'האט נישט די ערשטע מינוט געוואוסט ווי די קינדער זענען, ס'האט גענומען א שטיק צייט ביז מ'איז בכלל געוואר געווארן ווי זיי זענען. בשעת מ'איז געוואר געווארן ווי זיי זענען, זענען מיר אונז שוין געשטאנען דעמאלטס אינמיטן די פראסעס פון די קאורט אויף די קינדער וואס זענען אין די שעלטער, צו באקומען קאסטעדי אויף די קינדער צו קענען ארויסנעמען. אונז האבן שוין דעמאלטס געזען די שוועריקייטן וואס מ'גייט דורך, איז כאטשיג פון איין זייט איז הודו לשם, היינט קען שוין כמעט יעדע איד וואס וואוינט אין א היימישע חסידישע ישוב קען שוין זאגן אז ער האט אין בית מדרש געזען צו געטראפן צו צו בשכינות משפחות קינדער וואס זענען ארויסגעקומען פון לב טהור, אבער. למעשה דעמאלטס האבן אונז געזען אז די סיסטעם אין די פעמילי קאורט אין גואטעמאלע ווי מ'האט אריינגעשטעלט אז זיי זאלן דן זיין איבער די אלע קעיסעס איז זייער א נישט אהערגעשטעלטע סיסטעם, זיי זענען נישט אויסגעשטעלט פאר דעם, ווי איך האב שוין, מ'האט שוין דעמאלטס חול המועד מער באריכות אויסגעשמועסט. אזוי ווי אונז האבן דאס געזען האבן מיר אונז אנגעהויבן, איך ווען איך זאג אונז ווייל ס'איז נישט נאר איך, ס'איז נאך עסקנים, אבער על כל פנים מ'האט דעמאלטס אנגעהויבן צו לייגן געוויכט אז לכל הפחות אויף די קינדער וואס זענען נאכנישט אין די שעלטער זאל מען נישט דארפן דורכגיין די גאנצע לאנגע אריכות פון די פעמילי קאורט, נאר מ'זאל זיי קענען דעפארטן צו די לענדער פון וואו זיי קומען, וואס דאס איז צוטיילט צווישן אמעריקע און קענעדע, די קינדער, זיי האבן סיטיזענשיפ צווישן די צוויי לענדער, אז מ'זאל זיי קענען דעפארטן און מ'זאל נישט דארפן דורכגיין די קאסטעדי קאורטס וואס מ'גייט דורך מיט אלע קינדער. כ'קען נישט אריינגיין אין קיין פרטים יעצט אויף די מינוט וואס די חלק השתדלות איז וואס מ'האט געדארפט טון אז מ'זאל נישט דארפן דורכגיין, ס'איז זאכן וואס וועט מיט די צייט ארויסקומען, כ'מיין גאנץ בקרוב ווען עס קענען מער מיטטיילן. אבער על כל פנים, מען האט בכל אופן מען האט געהאלטן אז ס'איז ענדערשער צו לאזן די מיידלעך לענגער באהאלטן, אונז האמיר געהאט א עינא פקיחא, און נישט אפירנעמען די מיידלעך ווי איידער זיי אפירצונעמען. צוליב די לאנגע פראצעדור. צו נישט צו דארפן דורכגיין די לאנגע פראצעדור וואס מען גייט דורך, וואס אונז גיימיר יעצט דורך ממש מיט יעדע קינד וואס מען זעט אין ניו יארק, מען האט נישט קיין אהנונג, מען קען ארויסגעבן א ביכל פון ממש פון יעדע נפש באזונדער וואס מען טרעפט אין ניו יארק, צו ס'איז קענעדע צו וואו מען קומט אן, וואסערע שוועריקייטן מען גייט דורך מיט די פעמילי קאורט ביז מען קען מיטן אייבערשט'ס הילף ארויסראטעווען א נפש. און יא, איך מיין, פון די ביסל וואס איך האב מיטגעהאלטן, יא, און איך בין דאך נישט דארטן, פון די ביסל נאר אין דעם, עס איז ממון ודמים וואס איז, וואס איז קליין געזאגט, אויף וואס גייט אריין אויף יעדן איינציגסטן קינד וואס דארף ארויסברענגען פון דארטן בסייעתא דשמיא. יעצט איז, איך פארשטיי, אויב פארשטיי איך גוט, זענט איר יעצט דארטן אין האטעל אין גואטעמאלא צוזאמען טאקע? איך בין, יא, איך בין יעצט אין גואטעמאלא, איך קום יעצט פון די, פון די PGN אפיס, PGN איז די טשיילד פראטעקשאן דעפארטמענט דא אין גואטעמאלא הייסט PGN, די קינדער זענען אנגעקומען פון זיך אליינס זענען זיי אנגעקומען צו די קאורט, די פעמילי קאורט, זיי האבן אריינגעוואקט אין פעמילי קאורט די קינדער, און מען האט זיי פון דארט גענומען און אריבערגעטראגן צו די אפיס וואס איז, די PGN האט אפאר לאקעישאנס, זיי האבן איין לאקעישאן וואס איז א גאס אוועק פון די קאורט, ס'איז א נייע פלאץ וואס זיי האבן נישט לאנג צוריק געעפנט, און מען האט דארט אריבערגעטראגן די קינדער, און איך בין פריער דארט געווען, דארט האט די MP איז אראפגעקומען דארט, זיי זענען אזוי ווי מען רופט עס אין אמעריקע די DA, די דיסטריקט אטערני, די פראסעקיוטערס, צו אינוועסטיגעיטן די מיידלעך, דאס איז מיידלעך ווייבלעך, ס'איז ס'איז ניין קינדער, צוויי דערפון זענען נאכנישט חתונה געהאט, זיבן זענען חתונה געהאט, און צוויי פון די זיבן זענען אין די אנדערע אומשטענדן. אין די הויעכע אומשטענדן. איז על כל פנים. איך וויל נאר פארשטיין, סאו די קינדער זענען אנגעקומען אין קאורט ווען איר זאגט אליין מיינט איר צו זאגן נישט אפגעמאכט מיט די עסקנים? ניין, ווייל זיי האבן געוואוסט די, כ'וועל באלד אביסל בארירן מער דעם ענין, אבער אויפן שפיץ גאפל יעצט, לב טהור בעצם עקזיסט שוין נישט. די זאך לב טהור איז שוין א פארגאנגענהייט, וואס מען ארבעט יעצט איז אז זיי זאלן נישט קענען צוריק ווערן א לב טהור, אבער בעצם זיי פאר זיך זענען צובראכן, צוקנאקט, כ'רעד יעצט די קהילה, כ'גיי נישט אריין אין די נפש פון יעדעם איינעם, כ'רעד יעצט בעצם זענען זיי צובראכן, זענען צושפרייט און צוזייט, ווייל די איינציגסטע אויסזיכט וואס זיי האפן און זיי מיינען אז זיי גייען קענען צוריק באקומען קינדער דורך די קאורט איז ווייל זיי דינגען זיך דירות מיט אלעס, און ווער ס'קען אביסל די יסודות פון לב טהור איז איינע פון די יסודות איז אז מ'איז צוזאמגענומען מיט א געיט מיט אלעס און ס'איז דא קאנטראל אויף יעדעם איינעם, די רגע וואס יעדער איינער האט זיך א דירה פאר זיך און מ'איז צושפרייט איינער פונעם צווייטן ס'טייטש נישטא קיין קאנטראל אויף גארנישט איז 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 אין אנדערע ווערטער לב טהור באשטייט דאך סך הכל פון קאנטראלן די מענטשן און שטייט זיך אויף אלע מיני אופנים וואס מען טוט עס, מען וועט נישט יעצט אריינגיין באריכות, מען האט שוין מערערע מאל גערעדט, די גאנצע מציאות פון קאנטראלן מענטשן עקזיסט שוין נישט, די הנהלה האט נישט וואס צו טון מיטן טאג, זיי האבן נישט קיין ארבעט, כמובן אז זיי קענען אפשר האבן ארבעט מיט א לויער צו דאס יענץ, אבער נישט אויף מענטשן, ס'איז נישטא קיינער וואס ווערט יעצט געפייניגט, ס'איז נישטא קיינער וואס דארף מורא האבן אויף סיי וואס אימער. ווייל די עולם איז צושפרייט און צוזייט, אין בבל כהיום זענען נאר דא די מענטשן וואס זענען וואס דארפן דארט זיין מטעם די רעגירונג ווייל זיי זענען אויף בעיל און זיי און זייער condition אין bail איז אז זיי מוזן זיין אין בבל, חוץ דעם איז בבל אויסגעליידיגט כהיום און די משפחות זענען צוטיילט אין שטאט. בערך א וואך צוויי צוריק האמיר אונז מודיע געווען פאר לב טהור אז מען האלט ביים אויפ pick ן די קינדער, און די איינציגסטע וועג, יא קינדער, און די איינציגסטע וועג אויב זיי ווילן איינשפארן עגמת נפש פון ארעסטן אויף די עלטערן וואס זייערע קינדער זענען באהאלטן, איז נאר דורך דעם וואס זיי קומען און זיי געבן אליין איבער די קינדער פאר די רעגירונג. אויב וועלן זיי עס נישט טון, וועלן זיי וועלן וועט מען דארפן מאכן א raid, ס'טייטש באפאלן די פלאץ ווי די קינדער זענען, וואס דעמאלטס גייט די MP, די DA's office, די district attorney, קלאגן אלע עלטערן פארן באהאלטן די קינדער, וואס דאס איז סיי kidnapping און סיי ס'איז child abuse, וואס דאס קען דראען אסאך יארן אין תפיסה, וואס קיינער זוכט עס נישט לכתחילה אויב קען מען עס אויסמיידן, די עיקר איז דאך אז די קינדער זאלן ארויסקומען, האבן מיר אונז מודיע געווען פאר די הנהלה פון לב טהור אז זאלן וויסן אז יעצט אזוי, זיי האבן דאס גענומען זייער ערנסט, אבער פון נעמען ערנסט ביז נעמען שריט איז דא א, מ'רופט עס א שטיקל distance. למעשה פאריגע וואך, די עולם האט מיטגעהאלטן, איז האט די רעגירונג באפאלן בבל, דאס איז די פלאץ ווי לב טהור איז, אין סענטע ראזע, זיי האבן באפאלן די פלאץ, איך בין דארט געווען, איך בין געווען יענע טאג אין גוואטעמאלע, איך בין געווען אין court, בקיצור איך בין אהין געפארן דעמאלטס, די פלאץ דארט האט אויסגעקוקט א שלאכטפעלד איז א איז אונטערגעשאצט, איך ווייס נישט צו ווען אין אמעריקא זאל ווען זיין 500 ערלים מיט געווער וואלט מען אראפגעברענגט אזא ציבור פון סאלדאטן, ראיאטן פאליציי, געהעריגע פאליציי, prosecutors פון די MP וויאזוי ס'רופט זיך דא אין גוואטעמאלע, פון די PGN, ממש ווי ווייט די אויגן האבן געזען האט מען געזען מענטשן, helicopters, dogs, איר זענט געווען אנוועזנד? איך בין איך בין איך בין נישט געווען בשעת זיי זענען באפאלן, אבער איך האב געוואוסט פארדעם אז ס'גייט קומען א איבערפאל, און. ס'הייסט דאס איז געווען אפגעמאכט מיט ענק? כ'האב נישט געוואוסט ווען, זיי, ס'איז נישט לעגאל פון זיי פאר אונז סיי וואס צו זאגן, אבער אזוי ווי אונז האמיר געוואוסט אז ס'איז דא באהאלטן קינדער דארט אויף די פלאץ אין בבל, וואס זענען געווען אפגעטיילט פון די איבעריגע מיידלעך וואס מ'האט היינט געטראפן, און אונז האמיר געוואוסט אז זיי גייען איין טאג, צוליב די information וואס מ'האט זיי געגעבן אז ס'איז דא דארט קינדער, האמיר אונז געוואוסט אז ס'גייט קומען א איבערפאל אויף די פלאץ, אונז האבן נישט געוואוסט וועלכע טאג ס'גייט זיין, וועלכע טאג, ווען, וואס, ווי, האמיר אונז זעמיר אונז גאר געווארן צופרי בשעת די איבערפאל איז שוין געווען אין קראפט. יעצט ווען זיי זענען איבערגעפאלן דארט איז געשען דארט צוויי זאכן, number איינס איז געווען אז זיי האבן אויפגע pick ט דארט פיר, צוויי יונגעלייט און צוויי פרויען, וואס איינער פון די איינער פון די יונגעלייט איז שוין ארויס פריי ווייל ער איז ממש געווען פיר טעג פארן ווערן אכצן יאר, איז ביי די אכצן גייט מען ארויס פון shelter, און די אנדערע דריי ווערן געהאלטן, ס'איז צוויי ווייבלעך מיט נאך א יונגערמאן, ווערן געהאלטן אין shelter יעצט ביי די רעגירונג. בשעת די איבערפאל דארט האבן זיי ארעסטירט 11 מענטשן פון לב טהור וואס איז געווען אויפן פלאץ, וואס דאס איז געווען יעדער איינער וואס איז געווען וואס זיי וואס זיי האבן געזען אויף די documents אז יענער איז נישט לעגאל דא אין גוואטעמאלא, זיי האבן גענומען fingerprints, און ווען מען נעמט fingerprints קומט ארויף אויף זייער database די מענטש איז לעגאל אין גוואטעמאלא צו ער איז נישט לעגאל אין גוואטעמאלא. למעשה האבן זיי גענומען 11 מענטשן פון דארט, אריינגעלייגט אין א באס מיט די פאליציי אוועקגעפארן, און זיי האבן געהאלטן ארעסטירט ביז שבת. ביי שבת האבן זיי ארויסגעלאזט די מענטשן מיט א תנאי אז די מענטשן דארפן פארלאזן די לאנד ביז צען טעג. יעצט ס'ליגט מיר אין קאפ אז כ'האב עס דערמאנט פסח ביי די אינטערוויו אז איינע פון די זאכן וואס די רעגירונג האט געהאט אויף די טיש די גאנצע צייט וויאזוי צו צוברעכן די גאנצע פלאץ איז אויפגעברענגט געווארן די נושא פון immigration. זיי האבן עס אייביג געהאלטן אויפן טיש אז ס'גייט קומען צו א point אז לאמיר זאגן זיי זאלן נישט האבן אנדערע וועגן וויאזוי לויז צו ווערן פון לב טהור, פון די גאנצע זאך צו צוברעכן, גייען זיי נוצן די נושא פון immigration. רובא דרובא, כמעט אלע מענטשן פון לב טהור. הייסט immigration as in די לעגאלע חלק. זיי גייען נעמען די לעגאלע חלק פון אימיגרעישאן, דאס טייטש אז רוב מענטשן פון לב טהור זענען נישט לעגאל אין גואטעמאלא, זיי זענען אהינגעקומען מילא אויף קענען וויזעס זיי לעגאל. וכדומה, זענען אהינגעקומען אויף וויזעס וכדומה וואס איז שוין לאנג אפגעלאפן. וויזעס שוין צו לאנג אפגעלאפן, ממילא קענען זיי לעגאל ארויסווארפן יעדעם איינעם פון לאנד, דאס איז געווען איינע פון זאכן וואס איז געווען אויפן טיש, אונז האבן געוואוסט אז זיי גייען עס נוצן איין טאג, אבער מען האט נישט געוואוסט ווען, למעשה יעצט ביי די איבערפאל אין בבל פאריגע וואך זענען זיי געגאנגען זיי האבן ארעסטירט 11 מענטשן וואס דאס איז אנשים ונשים, רובא דרובא איז אנשים, מענער, חלק א קליין ביסל פרויען, און אזוי ווי איך האב געזאגט זיי האבן ארויסגעלאזט אויף די פריי מיט א time א date אז ביז זונטאג יעצט נאך שבת דארפן די אלע צען זיין אינדרויסן פון לאנד און מדעת עצמם, ס'הייסט זיי דארפן אליין, אויב זיי גייען נישט אליין גיין גייט מען זיי דעפארטירן, און געוויסע conditions גייט זיין ערגער אויב אויב ס'גייט צוקומען צו דעם אז מ'זאל דארפן אז מ'זאל זיי דארפן דעפארטירן. יעצט למעשה די אלע 11 דארפן ארויסגיין פון לאנד, יעצט מ'האט זיי געזאגט איז, גראדערהייט, ביסט דא נישט לעגאל, גיי ארויס פון לאנד, גיי apply פריש אז דו ווילסט צוריק אריינקומען אין לאנד. מ'האט זיי נישט געזאגט אז ווען דו גייסט apply ען צוריק אריינצוקומען אין לאנד גייסטו rejected ווערן. איך האב יא געוואוסט אז דאס גייט זיין די תשובה, ווייל אזוי ווי אונז זאגן, איך מיין אונז האבן די גאנצע צייט געוואוסט אז דאס איז א נושא וואס זיי גייען נוצן, אבער פאר זיי האט מען דאס נישט געזאגט. איז פאר צוויי טאג צוריק איז איין couple, איך וועל נישט זאגן די נאמען, זיי האבן נאכנישט קיין קינדער, א מאן און א פרוי, א couple, וואס זיי זענען אויך געווען פון די 11, איז זיי זענען געווען די ערשטע וואס האבן גענומען שריט, איז וואס זיי האבן געטרייט צו טון איז, זיי האבן געוואלט אריבערגיין אויף מעקסיקא, וואס מעקסיקא איז גרעניצט זיך מיט גואטעמאלא, און זיי האבן געוואלט דארט אין מעקסיקא apply ען פאר א וויזע צוריקצוקומען, אזוי איז עס א שנעלע זאך אריין און ארויס, ס'איז נישט צו ווייט, און עס וועט גיין איינס צוויי. די couple האט זיך אנגעשטאלפערט אין א פראבלעם, זיי זענען אנגעקומען אויף מעקסיקא, מעקסיקא האט געזאגט איך לאז דיך נישט צוריק אריין, איך לאז דיך נישט אריין אין מיין לאנד, די לענדער ארום דא, אזוי ווי ס'איז געווען די מעשה, באלד אביסל מער מאריך זיין דערין, ווייל ס'איז אויך א נייעס וואס האט שייכות מיט די וואך, ווען מ'האט געטרייט פאר אנהייב אין די raid צו אנטלויפן קיין על סאלוואדאר, די לב טהור האבן זיי אויך נישט אריינגעלאזט, די אלע רעגירונגען די אלע לענדער דא ארום ווייסן די מצב, און קיינער זוכט זיך נישט קיין קאפ ווייטאג, און קיינער זוכט זיך נישט אריינלייגן קיין פרישע פראבלעמען, און מען reject זיי פון אריינקומען. איז למעשה די couple האט געטרייט אריינצוגיין קיין מעקסיקא, מען האט זיי אפגעזאגט, זענען זיי שנעל געטרייט צוריקצוקומען צו גואטעמאלע, אזוי ווי זיי זענען שוין געווען אינדרויסן פון גואטעמאלע, האט גואטעמאלע געהאט די רעכט זיי צו זאגן אז עטס קענטס נישט צוריק אריינקומען, עטס בלייבטס אינדרויסן. זיי זענען געווען פאר איבער 24 שעה אויף די גאס, אויף א שטח וואס די שטח טיילט אפ צווישן גואטעמאלע און מעקסיקא, און די שטח האבן זיי געקענט זיין ווייל די שטח איז א בחינה ס'איז נישט ס'איז נישט מעקסיקא רייך מכאן און רייך מכאן. יא יא, אבער אינעם ביסט נישט אין קיין שום לאנד, ביסט נישט דורכגעגאנגען קיין שום border, דארט זענען זיי געווען. למעשה איז דאך נישט קיין תכלית און וויאזוי מ'זאגט מ'קען דאך נישט בלייבן אזוי, איז אונז האבן שטארק געארבעט, שתדלנות, אז גואטעמאלע זאל זיי יא צוריק אריינלאזן, פארשטייט זיך מיטן חשבון אז זיי פארן גראד ווייטער ארויס פון גואטעמאלע, און ברוך השם האט מצליח געווען אז זיי זענען צוריק אריינגעקומען גואטעמאלע און זיי פארן ארויס קיין קענעדע. איך בין נישט באקאנט ווי די couple שטייט יעצט, ווייל היינט איז מער ווייניגער די טאג דורכגעגאנגען מיט די חלק, געווען פארנומען מיט די חלק פון די קינדער, פון די מיידלעך וואס מ'האט געטראפן, און מער ווייניגער איז דורכגעגאנגען, איך מיין צו זאגן א כוונה דאס איז געווען זייער תנאי זאלן קענען צוריק אריינקומען אין גואטעמאלע, די אלע איבריגע זענען ביז זונטאג דארפן זיי זיין ארויס פון לאנד, און למעשה דורך די couple זענען זיי שוין געוואר געווארן אז ס'איז א one way, און זיי האבן נישט וואס צו רעכענען צוריק צו קומען אויף גואטעמאלע, זיי דארפן זיך מסדר זיין וואו זיי גייען, ווייל דארט בלייבן זיי, זיי גייען נישט קענען צוריק קומען, פארשטייט זיך יעדער איינער קען גיין וואו ער האט citizenship, וועלכע לאנד ער קומט, וואו ער האט בירגערשאפט. למעשה דאס האט אויך אסאך צוגעגעבן, ווייל זיי האבן אנגעהויבן זען לב טהור אז די immigration פראבלעם, וואס כאטשיג מען האט נאכנישט געכאפט די immigration פראבלעמען, האבן אסאך מער מענטשן ביי לב טהור. אבער איך קען נאר אפשטעלן א סעקונדע, אויב איך קען פארשטיין, וואס איז געווען די אינטערעסע פון די עסקנים צו העלפן די אין לב טהור צוריק אריינצוקומען אין גואטעמאלע? מען האט אים נישט געהאלפן אריינצוקומען אין גואטעמאלע צו בלייבן אין גואטעמאלע, ער קומט דאך אריין אין גואטעמאלע מיטן חשבון אז ער גייט ווייטער אויף קענעדע, די couple קען נישט גיין אין ערגעץ חוץ קענעדע, יעצט מען זאל לאזן א אידיש קינד. וויאזוי מ'רופט עס אויפן גאס, ס'איז ממש אויפן גאס, ס'איז נישטא קיין הייזער, ס'איז נישטא דארט גארנישט, יעצט זיין צווישן איין בארדער און די צווייטן, כ'מיין מ'זוכט דאך נישט סתם צו קנס'ענען, מ'רעדט דאך יעצט א יענער, אזוי מ'זאגט יענער דארף נישט ארעסטירט ווערן, איז יענער יענער נישט קיין מ'רעדט נישט פון איינעם וואס האט עפעס אנגעפירט און אזוי ווייטער, יא, יענער איז נעבעך א, וויאזוי מ'רופט עס א וויקטעם, א אומשולדיגע מענטש וואס איז נעבעך א חלק דערפון, און ער דארף אנקומען צו א נארמאלע לאנד, ממילא האבן אונז געארבעט, געטון השתדלות אז ער זאל קענען צוריק אריינקומען אין גואטעמאלע, אז ער זאל קענען ארויסגיין קיין קענעדע געהעריג, זאל נישט בלייבן דארט סטאק צווישן די צוויי לענדער. למעשה האט די חלק מעשה שוין ארויסגעברענגט א שטארקע מעסעדזש פאר די אלע מענטשן פון לב טהור בכלליות, נישט נאר די וואס איז נוגע יעצט פאר ביז זונטאג, אז ס'איז א וואן וועי, זיי קענען נישט צוריקקומען אויף גואטעמאלע, און פון די אנדערע זייט איז דא נאך אסאך משפחות וואס זיי האבן די זעלבע פראבלעם, זיי זענען נאכנישט ארעסטירט געווארן ווייל כעת האבן זיי ארעסטירט נאר די מענטשן וואס זענען געווען אין בבל בשעת די איבערפאל, און רובא דרובא פון לב טהור זענען כהיום צושפרייט אין גואטמאלא סיטי אין הייזער כדי זיי זאלן קענען פרובירן לו יהא צו קענען באקומען זייערע קינדער צוריק, ווייל אויף א אנדערע אופן אין די פלעסטיק בעגס ווי זיי וואוינען אין בבל איז דאך זיכער נישט קיין אפשען, און זיי טרייען דינגען זיי דירות, מילא זיי זענען צושפרייט, איז אלע אנדערע וואס איז וואס האבן אימיגרעישן פראבלעמען זענען נאכנישט ארעסטירט געווארן פון אימיגרעישן, נאכנישט ארויסגעשיקט געווארן, אבער עס איז געווען גענוג א שטארקע התחלה אז זיי זעען אז די מציאות פון בלייבן אין גואטעמאלא, די קול, די קהילה, די אין די חבורה, יעצטיגע מצב ארבעט נישט. בלייבן אין גואטעמאלא איז א איז א איז א רעדע פון צייט, ס'איז א זאך וואס זיי ווייסן שוין יעצט קלאר אז דאס איז א זאך וואס גייט מיטן אייבערשט'ס הילף נישט קענען אנהאלטן, ס'איז סך הכל די מדובר אויף ווי לאנג ס'וועט נאך אנהאלטן. יעצט יעצט איז אזוי, סאו איז קלארצושטעלן איז די ניין קינדער אויף וועם מ'רעדט, זיי זענען אנגעקומען אין קאורט און פון דארטן זענען זיי געגאנגען צו די פי דזשי. יעצט אזוי ווי זיי האבן געזען כ'האק איבער, איז אזוי ווי זיי האבן געזען פאריגע וואך אז ס'איז נישט קיין אז מ'רעדט דא ערנסטע זאכן ווייל די רעגירונג איז באפאלן דארט יענע פלאץ אין בבל האבן זיי געזען אז אז מ'רעדט דא ערנסט אז נעקסט קומט צו באפאלן די ניין קינדער וואס דאס וועט אינוואלוון אסאך עלטערן טאטעס מאמעס מיט קלאגעס קידנעפינג מיט זאכן. זענען זיי געגאנגען און מדעת עצמם היינט אן די מודיע זיין די עסקנים, און זיי האבן זיך אליין ממציא געווען די קינדער צו די קאורט, אן קיין באגלייטונג פון קיינעם, זענען די קינדער אנגעקומען צו די געריכט הויז, תיכף זענען אנגעקומען דארט האט די הויפט שופט פון די געריכט הויז גענומען די קינדער און אריבערגעטראגן צו די טשיילד פראטעקשאן, וואס די סדר איז אז מען גייט קודם צו די טשיילד פראטעקשאן און נאכדעם נעמט די טשיילד פראטעקשאן די קינדער צו א געריכט צו א שופט, ממילא איז ווען איך בין דארט געווען פריער זענען די קינדער נאך געווען ביי די טשיילד פראטעקשאן, מען האט זיי געהאלטן אינמיטן אויספרעגן סיי די PGN וואס דאס איז טשיילד פראטעקשאן און סיי די MP וואס זיי זענען די פראסעקיוטערס די דיסטריקט אטורני'ס אפיס דא אין גואטעמאלא. יעצט בסייעתא דשמיא אבער זייערע פראצעדורס גייט גיין שנעלער ווייל די וועג וויאזוי מען האט עס אויסגעשטעלט איז איז אויף א מהלך פון מער א דעפארטעישן שאלה מען האט שוין דערמאנט יא מען האט שוין דערמאנט חול המועד ווען מען האט גערעדט דערפון און און אז דאס האבן מיר שוין געהאט געארבעט אז פאר מען פיקט אויף די קינדער זאל שוין זיין אויסגעטרעטן די וועג אז די קינדער זאלן נישט דארפן דורכגיין די גאנצע קאסטעדי פון די קאורטס פון די גאנצע זאך, אז זיי זאלן דורכגיין א דעפארטעישן וואס טייטש אז אז אמעריקע צו קענעדע די לענדער פון וואו זיי האבן די סיטיזענשיפ זאלן באקומען די קינדער און גואטעמאלע זאל טרענספערן די קינדער צו די לענדער, סאו מ'האט סיי געדארפט ערלעדיגן אז די לענדער זאלן געבן א פארלאנג אז זיי דארפן די קינדער, און סיי די לעגאלע חלקים אז גואטעמאלע זאל האבן די לעגאלע רעכט ארויסצורוקן די קינדער קעגן די ווילן פון די עלטערן צו די לענדער פון וואו זיי קומען. דאס איז א קורצע שנעלע זאך, כ'מיין ס'איז נישט איין טאג אויפן צווייטן אבער ס'איז ממש א קורצע זאך. אבער נישט אזוי ווי א קאסטעדי קאורט וואס קען נעמען וואכן און חדשים. נישט ווי די קאסטעדי קאורט וואס יא. יעצט, אנדערע נייעס וואס איר האט שוין מרמז געווען איז בנוגע לוזער רומפלער. וועלכע איז געווען ערשט אין על סאלוואדאר און גייט גיין קיין ארץ ישראל, וואס גייט פאר אביסל אויסצוקלארן דעם ציבור. יא, ממש א געוואלדיגע שמחה, ס'איז געווען ממש א א מעשה וואס האט אונז ממש באנומען מבוקר עד הערב, כ'מיין אפילו די השתדלות וואס מ'האט געקענט טון איז געווען זייער באגרעניצט, אבער יעדער וואס האט מיטגעהאלטן איז ממש די הארץ אויסגעגאנגען. רבי אלעזר רומפלער, ממש בקיצור, איז א ערליכע תמימות'דיגע איד, וואס איז אנגעקומען צו לב טהור. נישט פון די הנהלה, נישט פון קיין וויאזוי הייסט עס, און למעשה ער איז געווען אין ארץ ישראל זיצן שבעה נאך זיין טאטע רבי אנערש רומפלער, און דעמאלטס האט מען דארט אין ארץ ישראל געווען וואס האבן אריינגעגעבן קלאגעס קעגן אים, און ער האט נישט געהאט קיין רעכטן אוועקגענומען זיין פאספארט און ער האט נישט געקענט ארויסגיין פון ארץ ישראל. לב טהור אזוי ווי אייביג האבן זיך נישט אפגעשטעלט, זענען געקומען אויף ארץ ישראל און זיי האבן אים ארויסגעשווערצט פון ארץ ישראל מיט א פאלשע פאספארט. ער האט געהאט א אינטערפאל alert אויף זיך זייט ער איז ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל. יעצט א צוויי דריי וואכן נאכדעם וואס מען האט אוועקגענומען די קינדער, און לב טהור האט אנגעהויבן זעהן אז די גואטמאלע government איז גאנץ שטארק, און זאכן גייען נישט אזוי ווי זיי זענען געווען צוגעוואוינט אז מען שמירט דא מען שמירט דארט און זאכן שטעלן זיך אין פלאץ, זיי האבן געזען אז די government האלט זיך היפש שטארק, האבן זיי אנגעהויבן איינזען אז זיי דארפן זוכן א נייע מקום פליטה אזוי ווי זיי זענען געוואוינט ביי זיי איז טוישן א מקום פון איין פלאץ צום צווייטן זייער א זייער א גרינגע זאך, איז האבן זיי ארויסגעשיקט א קבוצה פון מענטשן פון לב טהור זאלן ארויספארן קיין על סאלוואדאר און זיי זאלן דארט אנגרייטן א מקום, מיטן חשבון אז זיי גייען צוריק ארויסכאפן די קינדער פון shelter וואס ווי באקאנט מען האט פארכאפט די קינדער פרייטאג, זונטאג האבן זיי ארויסגעכאפט אלע קינדער פון די זונטאג דערויף זענען אלע קינדער געווען אויף די פריי, זיי האבן דעמאלטס אויך גענוצט פריוואטע investigators, און מען האט צוריק געכאפט די קינדער סוף נאכט, זונטאג נאכט, אפאר שעה שפעטער האט מען צוריק געכאפט די קינדער, איז האבן זיי געוואלט האבן אנגעגרייט א מקום א צווייטע לאנד אז טאמער ס'געלונגט זיי נאכאמאל צו כאפן די קינדער, בלייבן זיי נישט באהאלטן אין גואטעמאלע מען כאפט זיי צוריק, זיי גייען אריבער צו א צווייטע לאנד. און זיי האבן זייער חשבון אריינצוגיין צו על סאלוואדאר איז געווען די זעלבע חשבון וואס ווער ס'האט אביסל אויסגעקאכט מיט די מהלך פון לב טהור, זיי רופן זיך פאר refugee, ממילא זיי האבן געטרייט צו באקומען רשות אריינצוקומען על סאלוואדאר אלס refugee. למעשה זענען אנגעקומען צו די border פון על סאלוואדאר, און על סאלוואדאר האט זיי צוריק געשיקט אזוי ווי מעקסיקא האט געטון מיט די couple וואס כ'האב פריער דערמאנט, אויך זייט מען רעדט נישט גייטס צוריק. צוויי זאכן איז אבער דעמאלטס געשען, אז ס'געווען צוויי מענטשן פון לב טהור, וואס כ'וויל זאגן להבדיל צווישן די צוויי, ווייל איינער איז א טמא מטמא, און פון די אנדערע זייט איז א צדיק ר' אלעזר רומפלער. איז די איינער וואס א גר פון אויך א חלק פון לב טהור וואס ער האט געהאט א אינטערפאל arrest איז אים האט מען אים האט מען ארעסטירט און פון די אנדערע זייט להבדיל בין טומאה לטהרה איז ר' אלעזר רומפלער אויך ארעסטירט געווארן צוליב די אינטערפאל arrest וואס ארץ ישראל האט ארויסגעגעבן תיכף אונז האבן דאס געהערט האבן אונז תיכף זיך אנגעהויבן אריינצולייגן צו זעהן עסקנים וואס מען קען טון ארויסצונעמען ר' אלעזר. איז למעשה מען האט זיך תיכף אריינגעלייגט צו זען וואס מען קען העלפן ר' אלעזר, מען האט גענומען lawyers אין על סאלוואדאר, און וואס מען האט געזען תיכף אז די איינציגסטע וועג, יעצט כ'וועל מאכן א קליינע הקדמה, די על סאלוואדאר, כ'ווייס נישט אויב מענטשן ווייסן, כ'וועל נישט אריינגיין באריכות דערין, אבער ווער ס'ווייסט נישט קען זיך אינטערעסירן, די תפיסה אין על סאלוואדאר איז פון די ערגסטע תפיסות אין די וועלט. כ'וועל נישט אריינגיין אין קיין פרטים, אבער ס'איז ממש די ערגסטע תפיסות אין די וועלט. נישט פאר א גוי אפילו, און ספעציעל לעצטנס, ספעציעל אין די לעצטערע יארן מיט דעם וואס מ'האלט, ספעציעל אין די לעצטערע יארן דאס זיי האבן געמאכט יעצט. די לעצטע יארן די פרעזידענט וואס איז יעצט דארט פרעזידענט אין על סאלוואדאר זייער האט אסאך שארף. sanctions אויף זיך פון פון אמעריקע פון אנדערע לענדער אויף די אופן וויאזוי מ'באגייט זיך דארט מיט די ארעסטאנטן, ס'איז ממש נישט צו באשרייבן די די אופן וויאזוי דארט גייט צו אין תפיסה. צוריק איז ווען מ'ארעסטירט א מענטש, דא אין אמעריקע איז אויך אזוי, גייט מען נישט גראד אריין די געהעריגע תפיסה, ס'איז דא די תפיסה ווי מ'גייט קודם ביז ביז מ'זעט א שופט. איז וואס אונז האבן דעמאלטס געהערט דעמאלטס פון רעדן מיט lawyers מיט זאכן, אז די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען איינשפארן אז ר' אלעזר זאל נישט דארפן אנקומען די על סאלוואדאר תפיסה, איז דורך דעם אז ווען ס'וועט זיין זיין ערשטע געריכט וואס מ'מאכט פאר יעדע מענטש נאכדעם וואס מ'ארעסטירט אים, זאל ער זאגן אז ער איז מסכים, מ'האט אים נאר ארעסטירט ווייל ארץ ישראל האט פארלאנגט אז זיי דארפן אים, ער האט דאך נישט געטון קיין crime אין על סאלוואדאר, איז ביי די ערשטע געריכט אויב זאגט ער פארן שופט איך בין גרייט, כ'בין מסכים מ'זאל מיך דעפארטירן ארויס קיין ארץ ישראל, דעמאלטס גייט ער זיך איינשפארן די גאנצע זאך פון אריינגיין אין א געהעריגע תפיסה, ער גייט בלייבן אין די צייטווייליגע תפיסה וואס ער איז, וואס איז ווייט נישט אזוי ווי די געהעריגע תפיסות דארט אין גואטעמאלא, און ס'וועט נעמען א וואך, צוויי, צו וויפיל ס'איז, ביז מ'וועט אים ארויסטראגן קיין ארץ ישראל. פארשטייט זיך פאר לב טהור וואס ווען זיי מאכן זייערע חשבונות קוקן זיי נישט. אויף די מענטש, זיי קוקן נישט אויף גארנישט, זיי קוקן נאר אויף זיך, איז זיי פאר זיך האבן געוואוסט אז די רגע וואס ער גייט אנקומען אויף ארץ ישראל גייט ער ווייטער פארלירן זיין פעספארט דארט, און ער גייט נישט קענען צוריקקומען צו לב טהור. נו, ווען עס קומט אזא מין מציאות, דעמאלטס דארף מען אלעס אין די וועלט טון, אפגעזען וואס ס'גייט קאסטן פאר די וויקטעם, פאר די מענטש וואס גייט ליידן דערפון. זענען זיי געגאנגען, זיי האבן געשיקט א לויער, און פארשטייט זיך אלעס האט מיט די תורה, מיט ציונות, מיט זאכן, פארשטייט זיך אלעס איז מלובש מיט הייליגקייט, האט מען אים געזאגט אז חס ושלום ער זאל נישט מסכים זיין אז מען זאל אים דעפארטירן ארויס קיין ארץ ישראל. ס'איז געווען א מורא'דיגע שאק, ווייל אונז האבן זיך יא גערעכנט אז ס'איז געווען אפגעשמועסט אז ער גייט מסכים זיין ארויסצוגיין קיין ארץ ישראל, מ'האט באמת געהאפט אז די זאך איז מסודר, למעשה ס'איז געקומען צו די געריכט און ער האט געזאגט אז בשום אין אופן איז נישט מסכים צו גיין אויף ארץ ישראל, וואס דאס מיינט אטאמאטיש אז ער דארף דורכגיין א טרייעל ווי ער קען זיך defend ן. פארוואס מען זאל אים נישט אויסטראגן ארץ ישראל צו יא אויסטראגן ארץ ישראל, די גאנצע זאך קען ער זיך defend ן, ער דארף דורכגיין א טרייעל, א טרייעל אין על סאלוואדאר הייבט זיך אן נאך זעקס חדשים, און קיינער איילט זיך נישט דארט, קיינער גייט נישט אן נאך א מענטש זיצט אין תפיסה, דארט איז ממש נישט דא קיין justice system כמעט, און דאס מיינט מען קען אויסזיצן דארט אין תפיסה א האלבע יאר, א יאר, צוויי יאר. און פארשטייט זיך פאר קיינעם אין לב טהור גייט דאס נישט אן, ווילאנג זיי מאכן זיי זייערע פאליטישע חשבונות דארטן איז. גייט גארנישט אן, די עיקר איז איין זאך ער זאל נישט אנקומען אויף ארץ ישראל, ווייל אז ער וועט אנקומען אויף ארץ ישראל מיינט אז זיי האבן פארלוירן א member אין זייער קהילה. און וויכטיגער ווי דעם ביי זיי איז דאך נישט דא. יא. יעצט למעשה ליידער ליידער איז ער אנגעקומען אין תפיסה דארט אין על סאלוואדאר, אין סאלוואדאר אין תפיסה גייט מען ממש נאר מיט די אונטער בגדים, מען שערט אפ אלע האר פון די בארד די פאות, מען שערט אפ, נישט דא אזא זאך ווי אריינטראגן תפילין, נישט דא אזא זאך ווי אריינטראגן ספרים, נישט דא אזא זאך ווי באזוכערס דארט, די איינציגסטע וואס מען קען אריינשיקן איז א לויער וואס קען דיך טראגן messages, כ'מיין רבי אלעזר רומפלער גייט זיך נישט אראפזעצן שמועסן מיט א לויער פאר visitation מיט א גוי, ממש מען קען זאגן, ובפרט ווען מען רעדט אזא איד ווי ר' אלעזר, איז עס ממש, איך מיין פאר סתם א מענטש, פאר סתם א, אפילו א להבדיל א גוי, און כל שכן א איד, און כל שכן אזא מענטש ווי ר' אלעזר, איז כל ימיו געזעצן און געלערנט און געדאווענט, ער זיצט אין א תפיסה, מען קען נאך קיין תפילין נישט האבן, ממש, ממש נישט צו באשרייבן, איז מען האט תיכף אנגעהויבן זען וואס קען מען יעצט טון ווייטער, נישט אראפגעלייגט די הענט, בסייעתא דשמיא, מען האט אנגעהויבן זען וואס מען קען טון ווייטער, לכל הפחות אז די טרייעל זאל גיין שנעל, איז איינע פון די זאכן וואס מען האט געדארפט טון איז צוצאלן מטעם די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג אז זיי זאלן אריינגעבן, ס'ארבעט איז אז די אינטערפאל ארעסט איז פיין, על סאלוואדאר מעלדט פאר ארץ ישראל אז ענק האבן ארויפגעלייגט אינטערפאל ארעסט אונז האבן געכאפט דעם מענטש, אבער יעצט דארף ארץ ישראל גיין און געבן אלע papers פאר על סאלוואדאר, אלע לעגאלע דאקומענטן, based אויף וואס זיי פארלאנגען על סאלוואדאר זאל דעפארטירן דעם מענטש צו זיי, דאס איז א לעגאלע פראסעס. יעצט פארשטייט זיך קיין שום לאנד איילט זיך נישט, איינמאל זיי ווייסן דער מענטש איז אונטער custody, דער מענטש איז פארשפארט, קיינער איילט זיך נישט אויף גארנישט, מילא פאר ארץ ישראל אליין צו שיקן דאקומענטן קען דויערן אפאר חדשים ביז זיי שיקן עס, איינמאל זיי שיקן עס דארף זיך אנהייבן schedule ן hearings אין גואטעמאלע אין על סאלוואדאר וואס דארט איילט זיך ווייטער קיינער נישט, קען ווי גארנישט, ממש ווי גארנישט, וואלט ווען געווען א מינימום פון א יאר צו זיצן אין תפיסה. מ'האט ווייטער פרובירט, און איך וויל דערמאנען א אינגערמאן, ממש א צדיק, עס איז נישט נאר בנוגע די נושא, בעצם אין די גאנצע נושא פון לב טהור, עס קען זיין ער גייט זיין ברוגז אויף מיך, אבער איך וועל מיך איבערבעטן מיט אים, בן ציון יאקאבאוויטש, א זון פון הרב החסיד ר' משולם יאקאבאוויטש, א אינגערמאן וואס ער האט זיך אריינגעלייגט אין די נושא און נאכדעם נאך אסאך נושאים דא בנוגע צו העלפן ראטעווען משפחות דא אין לב טהור, כ'קען זאגן ממש בלב ונפש יומם ולילה לא ישבותו, ער האט זיך אוועקגעגעבן, געפושט און געטון אלע השתדלות בעולם, יעדע מינוט, יעדע טאג פריער וואס מ'קען זען ר' אלעזר ארויס, מ'האט געארבעט אויף די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג אז זיי זאלן expedite ן שיקן די דאקומענטן וואס זיי דארפן געבן פאר על סאלוואדאר, מ'האט געארבעט על סאלוואדאר צו שטופן פון זייער זייט, חסדי השם אז היינט איז געקומען די גוטע בשורה אז מיטן אייבערשטנ'ס הילף ס'איז אונטערגעשריבן געווארן דורך די Supreme Court די צעטל, די order אז מ'דארף אים דעפארטירן, וואס נארמאלערהייט מיטן אייבערשטנ'ס הילף אין די נעקסטע דריי טעג יעצט קומט שבת אבער עכ"פ אין די נעקסטע דריי טעג דארף ר' אלעזר אריבערגיין אויף ארץ ישראל, איך ווייס אז מענטשן האבן געפרעגט וואס גייט זיין אין ארץ ישראל, ארץ ישראל איז די גאנצע זאך אסאך לייכטער, כ'רעד שוין נישט די תפיסות איז לייכטער, און די מינימאלע געברויכן וואס א איד דארף האבן, און די אידישע זאכן פארשטייט זיך. יא, און בכלל די משפחה איז דארט, מיט אלעס, בנוסף. קען מען אסאך גרינגער אויסארבעטן מיט הויז ארעסט מיט אנדערע אופנים וואס מען קען דארט גרינגער ארומארבעטן. מיטן אייבערשטנ'ס הילף דאס איז געווען א געוואלדיגע ישועה ברוך השם היינט האבן מיר געהערט אז ברוך השם אז ר' אלעזר האט ארויסגיין פון די ביטערן גלות און אין די זעלבע צייט איז ר' אלעזר'ס קינדער זענען ברוך השם שוין נישט אין לב טהור, ר' אלעזר'ס קינדער זענען ברוך השם פאריגע וואך ארויסגעקומען פון תפיסה פון שעלטער, זענען געווען מיינע געסט אויף שבת, פארגאנגענע שבת זענען זיי געווען מיינע געסט, און יעצט זענען זיי אין מאנסי טאקע ביי די צדיק בן ציון יאקאבאוויטש בן ר' משולם, וואס ער געבט זיך אפ מיט זיי, און ממילא ווי מ'זאגט זיין משפחה האט ער שוין, זיינע קינדער האט ער שוין אויך, און ברוך השם אז ווי מ'זאגט נאך א משפחה ארויסגעגאנגען מאפילה לאורה. און איך האב פריער דערמאנט אנהייב פון אונזער שמועס איבער די פאנעל וואס אונז האבן געמאכט חול המועד, און וואס מ'האט צוריק געהערט פון כלל ישראל אויף דעם שמועס, איך מיין צענדליגע צענדליגע טויזענטע סיי וואס האבן עס געהערט און געזען, און הונדערטע הונדערטע מעסעדזשעס, אימעילס, טעלעפאן קאלס און וואס נישט, ווי איך האב מיך געדרייט האט מען מיך אפגעשטעלט דערוועגן, און מענטשן האבן געהאט קשיות צו פרעגן, מענטשן האבן געוואלט קענען העלפן, אין וועלכע וועג פארעם ס'איז נאר שייך, ס'איז אפילו ארויסגעקומען א השגחה פרטית מעשה אפאר טעג שפעטער, און וועגן דעם שמועס בסייעתא דשמיא וואס האט געהאלפן אין א געוויסע קעיס. על כל פנים, איינע פון די זאכן וואס מענטשן זענען צוגעקומען זייער אסאך צו מיר פריוואט פרעגן, איז געווען, האלטסטו טאקע דאס איז עס אז לב טהור יא יעצט גייט עס צאמפאלן דאס, אדער ס'איז פשוט מ'נעמט ארויס אפאר מענטשן, און איך וויל זאלסט אביסל פארציילן פון די זאכן וואס מ'האלט מיט פון די מאראל פון די מענטשן אין לב טהור יעצט פארוואס איז דאס נישט סתם מ'נעמט ארויס מענטשן, נאר ס'איז זייער קלאר אז ס'איז נישט א שאלה פון אויב, נאר ווען די זאך גייט צאמפאלן. די תשובה אויף דעם איז, ווער ס'האט אביסל מיטגעהאלטן די מציאות פון לב טהור פאר די רעגירונג איז איבערגעפאלן די פלאץ, ס'איז געווען גאר א אנדערע מציאות וויאזוי לב טהור האט אויסגעקוקט די לעצטע פינף און צוואנציג דרייסיג יאר. די ס'איז אונטערגעוואקסן א יונגע דור וואס די זענען געווען א גרויס חלק, כ'מיין ס'איז געווען אוודאי די עלטערע דור אויך, אבער ס'איז געווען א יונגע דור. די יונגע דור איז געווען אין לב טהור בעיקר ווייל זיי זענען געווען געצווינגען דארט, זיי זענען נישט געווען דארט ברצון. אוודאי ווילאנג זיי זענען דארט געווען און מען האט זיי געהאמערט יעדן טאג נאכאמאל משיח קומט נאר צו דיר און דארפסט האבן א תיקון און און נישט איז אהער און נישט נישט איז אהין, אוודאי מען האט זיי געקענט ווי מען רופט עס בוסטן פאר נאך אפאר שעה פאר נאך א טאג נאך צוויי טאג. ווען דו לאז זיי אפ פאר אפאר וואכן און דו פרעדיגסט זיי נישט וואס מען פרעדיגט דארט, זענען זיי אלע קיינער נישט גרייט געווען דורכצוגיין די אלע עינויים קשים ומרים וואס זיי זענען דורכגעגאנגען דארט טאג ביי טאג, אנדערש ווי די עלטערע דור. ממילא איז די אלע וואס קומען ארויס ביז אהער, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף די איבריגע אויך, זיי פארלירן די חלק פון די משפיעים וואס זאלן זיי פושן און מחזק זיין ווייטער מיט די אלע שטותים און מיט די אלע לגיונות און מיט די אלע דמיונות וואס מען פארקויפט זיי, צוליב צוויי סיבות, נאמבער איינס איז ווייל יעדער איז צושפרייט און צוזייט, מען קען נישט אנקומען צו יעדעם איינעם, נאמבער צוויי איז אז רובא דרובא פון די זאכן וואס מען רעדט זיי איין איז נאר שייך ווילאנג זיי זענען איינגעשפארט אין גואטעמאלא, זיי זענען נישט אפן צו די דרויסנדיגע וועלט, קען מען זיי איינרעדן זייער אסאך זאכן. כ'וועל געבן א דוגמא, א קליינע דוגמא. ס'איז געווען א בחור, דער בחור שטייט היינט ביי מיר, ער איז ארויס, ער איז געווען אויף די אינטערוויו חול המועד, ער איז ארויסגעקומען אויף גואטעמאלא, און כ'מיין כ'האב עס, קען זיין כ'האב עס דערמאנט חול המועד, באט כ'וועל עס דערמאנען נאכאמאל פשוט מענטשן זאלן אביסל פארשטיין. ער איז ארויסגעקומען דאנערשטאג, פרייטאג איז ער אנגעקומען אויף ניו יארק, זונטאג נאכט האט א ידיד מיינער חתונה געמאכט, און איך האב געוואוסט ער האט נאך אין זיין לעבן נישט געזען קיין חתונה, האב איך גענומען דעם בחור'ל און איך האב אים געטראגן צו די חתונה, איך, עס איז געווען זונטאג נאכט די חתונה, איך האב געדארפט לויפן צום עירפארט, איך האב געבעטן איינער זאל זיך אפגעבן מיט דעם בחור'ל, ער זאל קענען מיטהאלטן א חתונה ביז נאכן טאנצן, זען וויאזוי א אידישע חתונה קוקט אויס. למעשה איך אנהייב חתונה בין איך אויך דארט געווען, ס'איז ווייל די חתונה איז געווען פון א ידיד מיינער, בין איך דארט געווען צוזאמען מיט די בחור, דער בחור'ל קומט צו צו מיר און פרעגט מיך ווען קומען די פרויען אריין צו די חתונה? פרעג איך אים וואס הייסט וואס מיינסטו די מצוה טאנץ? זאג איך אים דאס איז סוף חתונה די מצוה טאנץ, ניין ווען קומען די פרויען אריין צו חתונה? זאג איך וואס הייסט וועלכע וואס מיינסטו? זאגט ער וואס הייסט ביי לב טהור זאגט מען אונז אז אלע חתונות אין אמעריקע זענען די מענער און די פרויען בתערובות, מען זיצט אויסגעמישט מענער און פרויען, סא ער פרעגט מיר אזוי ווי דערווייל זע איך נאר מענער ווען קומען די פרויען אריין? וכו' וכו', איך האב אויפגעשפילט דעמאלטס וואס א recording ווי איינער האט פארקויפט דארט אז אין יוראפ 300 מיליאן מענטשן האבן באקומען צעטלעך אז מען גייט אויסשטארבן, מען גייט אויס, די אלע זאכן וואס מען פארקויפט זיי, ס'איז אלעס זייער גוט ווילאנג זיי זענען איינגעשפארט, זענען נישט זענען נישט מחובר צו די דרויסנדיגע וועלט, איך האב אויסגעפרעגט אסאך אינגעלייט בחורים וואס זענען ארויסגעקומען, איך האב זיי געפרעגט, בשעת דו ביסט געווען אין לב טהור, האסטו געוואוסט אז דו ווערסט געפייניגט מער ווי א איד אין אמעריקא? אוודאי דו האסט געוואוסט אז דו ביסט דער ריכטיגער איד, דו גייסט אויסגעלייזט ווערן, דאס פארשטיי איך, אבער בעצם האסטו געוואוסט אז אין אמעריקא איז מען מחנך די קינדער אויף אנדערע וועג? זאגן זיי ניין. זיי האבן געוואוסט אז א איד, כדי צו זיין א איד, מוז מען דורכגיין די אלע זאכן וואס מען טוט דארט מיט די קינדער וואס אונז גייען מיר נישט יעצט איבער'חזר'ן די אלע זאכן. נו וואס דען? זיי האבן נאך געוואוסט אז זיי גייען ארויס מיט ריווח, ווייל די אידן אין אמעריקא פלאגן זיך צאם מיט די אלע צרות, מיט די אלע זאכן, מען פייניגט זיי, מען שלאגט מלקות, און מען שפארט איין, מען נעמט אוועק קינדער פון עלטערן, לייגט ביי אנדערע משפחות, וכו' וכו', און זיי גייען נישט זוכה זיין צו משיח. זיי דא אין לב טהור גייען דורך די אלע עינויים און זיי גייען יא זוכה זיין צו משיח. די רגע זיי קומען ארויס קיין אמעריקא, זיי הייבן אן זען, וויאזוי האט מיר א בחור געזאגט, איין א בחור האט זיך מיר אויסגעדרוקט, איך פרעג אים נאכן ארויסקומען קיין אמעריקא, פרעג איך אים, נו, האסט דאך למעשה פארלוירן דיין גן עדן, אונטערשטע שורה ביסט ארויסגעקומען קיין אמעריקא, האסט פארלוירן די גן עדן. זאגט ער מיר, קוק אן, איך האב שוין יעצט מיין גן עדן דא אין אמעריקא, איך זע שוין נישט וואס איך דארף נאך גן עדן, מיין גן עדן האט זיך שוין אנגעהויבן. ביז יעצט האט ער נאר געקענט גיהנום מילא. ער ער ס'איז געווען עפעס א פרוי וואס איז ארויסגעקומען, און די פרוי איז ארויסגעקומען שלא ברצונה הטוב, זי איז ארויסגעקומען ווייל זי האט געוואלט צוריק באקומען אירע קינדער. איז אויך מ'האט איר געפרעגט נאכדעם, וואס איז געווען דיין החלטה וואס האסט אפגעמאכט אז דו גייסט ארויס? וואס פאר, איך מיין, זי איז דאך, בשעת זי איז ארויסגעגאנגען איז זי נאכנישט געווען מוחלט ביי איר אז לב טהור איז א פראבלעמאטישע זאך. האט זי געענטפערט אז די איינציגע זאך וואס זי האט געוואוסט וואס זי דערלייגט ווען זי גייט ארויס, אז זי גייט באקומען גיהנום. זאגט זי, זי זעט נישט וואס די גיהנום קען נאך זיין ערגער ווי די גיהנום וואס זי איז יעצט אין לב טהור. ממילא זי איז גרייט געווען צו switch ן פון די גיהנום וואס זי גייט פון די גיהנום אין לב טהור צו די גיהנום וואס זי גייט באקומען, לכל הפחות זאל זי כאטש האבן די קינדער מיט זיך, די קינדער זאלן נישט זיין אין shelter. איז על כל פנים אזוי ווי אונז זאגן מיר איז די יעצט לאמיך א רגע צוריק גיין צו דיין קשיא, איז איך וויל זאגן פון צוויי פערספעקטיוו וואס מענטשן זאלן פארשטיין, ווען מענטשן קומען ארויס פון לב טהור, איך גיי נישט אריין גיין אין יעדע מענטש פאר זיך, ובפרט אז ס'איז דא יעצט מענטשן וואס קומען ארויס בכפייה, דאס טייטש זיי קומען ארויס מטעם immigration, זיי קומען ארויס, און ובפרט, איך רעד יעצט נישט די יונגע דור ווען זיי קומען ארויס, דאס הייסט די וואס זענען אונטער פערציג, זיי קומען ארויס, אפילו זיי זענען ארויסגעקומען בכפייה, זיי גייען זיך נישט צאמנעמען און ווערן א פרישע לב טהור. מען קען פרעגן, איך קען אריינגיין אין אריכות עס מסביר צו זיין, אבער מען קען פרעגן יעדער איינער וואס קען דעם קולט, וואס פארשטייט צו דער קולט, ער וועט מודה זיין צו דעם אז איינער וואס איז אונטער פערציג גייט נישט זיך צוריק מתייחס זיין און צוריק צאמנעמען. עס קען זיין ער וועט נאך אלץ הערן tapes פון פון ער וועט האלטן, עס קען זיין אויף א קליינע אופן ביי זיך זיך צאמנעמען און מאכן א פרישע זאך, ברור כשמש בסייעתא דשמיא אז נישט. די איינציגסטע וואס קען זיין איז די עלטערע דור וואס זיי זענען מער וויאזוי מען זאגט תמימות'דיג צו מוחות קטנות צו וויאזוי מען וויל עס אנרופן. איז למעשה וויל איך זאגן אז א זאך וואס איך האב שוין געזאגט איינמאל, על כל פנים איך וועל עס ערווענען דא נאכאמאל. די גוואטעמאלע רעגירונג, די קאנאדישע רעגירונג, די ארץ ישראל'דיגע רעגירונג, די אמעריקאנער רעגירונג, וואס די אלע פיר רעגירונגען זענען, כ'מיין די דריי רעגירונגען, זיי דריי האבן די citizenship פאר אלע איינוואוינערס פון לב טהור, אלע תושבי לב טהור, פארשטייט זיך אויסער די גרים וואס זיי זענען גוואטעמאלע איינוואוינערס. זיי זענען אנטשלאסן צו צוברעכן די זאך ביזן סוף, און צוליב די סיבה ווען עלטערן ברעכן זיך און זיי ווילן ארויסגיין פון לב טהור, איז די איינציגסטע פלאץ ווי זיי קענען גיין איז אמעריקע, קענעדע און ארץ ישראל, און די סיבה פארוואס מען קען נאר גיין אויף די דריי לענדער איז זייער קלאר, ווייל די דריי רעגירונגען בשותפות מיט גואטעמאלא ווילן זיכער מאכן אז מען גרופירט זיך נישט צוזאמען. יעצט צו זיי גייט טאמער א מענטש וועט ארויסקומען פון לב טהור און וועט בלייבן אנגעטון מיט זיינע מלבישים וואס מען גייט אין לב טהור, אמעריקאנער רעגירונג גייט זיך נישט אריינמישן ווילאנג ער טוט עס פריוואט ביי זיך אינדערהיים און ער פירט נישט קיין ציבור'ישע זאך, ער טוט ביי זיך אינדערהיים, ווילאנג ער פייניגט נישט זיינע קינדער אינדערהיים, זיינע קינדער גייען אין א מוסד, אלעס גייט אן געהעריג, גייט מען זיי גארנישט טון. but טאמער זיי גייען אנהייבן זען און זיי קוקן עס נאך זייער שטארק, ס'גייט ארויספארן פון גואטעמאלע. רעגירונג אליין גייט אין די קומענדיגע צוויי וואכן ארויספארן א אינספעקטאר עקסטער באזוכן אלע וואס זענען שוין ארויסגעקומען, נאכגיין זען וואס טוט זיך מיט יעדעם איינעם, כ'ווייס ווער ס'גייט ארויסקומען נאך, אבער דאס איז בנוסף וואס די אמעריקאנער אין גואטעמאלע, סאו מענטשן זענען באזארגט צו מ'גייט זיך צוריק גרופירן, וויל איך זאגן אז בסייעתא דשמיא די רעגירונגען שטייען זייער שטארק דערויף, און זיי געבן זייער אבאכט דערויף. זיכער צו מאכן אז די וואס גייען קומען ארויס בלייבן אינדרויסן און ווערן נישט צוריק עפעס איין גרויסע לב טהור. זיי קענען נישט, א מענטש פאר זיך, נאכאמאל, אויב א מענטש פאר זיך עט ביי זיך אינדערהיים בלייבן מיט זיינע מלבישים, צו ער עט ווייטער נישט עסן קיין פיש און פלייש, דאס זענען זיינע באשלוסן און זיינע דאס, אבער דאס איז א זאך וואס קיינער גייט נישט קיינעם צווינגען צו זיין אזוי און אזוי ווייטער. קיינער קיינער גייט נישט זיין בעל הבית אויפן צווייטן, און מען גייט זיך נישט קענען צאמנעמען אלס א חבורה צוזאמען און זיך גרופירן צוריק צוזאמען, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. יעצט בעצם, אונז האבן נאך איין צוויי נקודות דא אנצורירן, איך וויל נישט אזוי לאנג אויפהאלטן, כ'ווייס ר' הערשל איר האלט נאך א לאנגן טאג אין קאורט און כ'ווייס נישט וואס די עולם דא ביי אונז ווייסט וועגן די וועטער און מ'רעדט אין א טאג אין א קאורט ווי ס'איז נישט ממש דא קיין עירקאנדישן מיט הונדערט דעגריס איז איך פרוביר נישט לאנג אויפצוהאלטן אבער כ'וויל נאך זייער וויכטיג אנרירן איינע פון די מערסט פייערדיגע נושאים אונז האבן שטארק גערעדט וועגן דעם ביים פענעל באט כ'מיין ס'איז קריטיש וויכטיג נאכאמאל דייקא נאכאמאל צו דערמאנען און דאס איז בנוגע די מוסדות די אלע וואס מאכן א רעש און א געטומל היתכן מ'לאזט אריין די קינדער אין מוסדות און אזוי ווייטער, אונז האבן גערעדט דערוועגן באט איך מיין ס'איז וויכטיג עס נאכאמאל צו דערמאנען. דאס איז א ברענעדיגע נושא און ס'איז א ווייטאגליכע נושא ווייל ס'קומט אן צו מיין אויערן אסאך, ס'איז יעצט געווען א משפחה אין מאנטריאל, חס ושלום איך גיי נישט חס ושלום אוועק מאכן קיינעם, און כ'וויל נישט קיינער זאל זיך פילן, א מענטש זאל זיך פילן געטראפן פון וואס איך זאג, אבער אזוי מ'זאגט, איך האלט מיט די זאך פון די נאנט, און איך קען די מציאות פון די נאנט, און ס'איז דא נאך מענטשן וואס קענען די מציאות פון די נאנט. די ווידערשטאנד וואס מען שטעלט אויף נישט ארייננעמען קינדער, איך רעד בכלליות, דאס אז מען נעמט אריין א קינד און מען פארלאנגט אז די קינד דארף האבן פריוואטע העלפ ווייל מען לערנט נישט לב טהור און די קינדער קענען נישט קיין לערנען און און זיי דארפן הילף בעצם, דאס אז א מוסד שטעלט אראפ אז א קינד דארף הילף, צו א מוסד שטעלט אראפ ווער ס'גייט דעקן די הוצאות פון די קינד, דאס איז בארעכטיגט. דאס איז א נארמאלע זאך, דאס איז פארשטענדליך, דאס איז א נארמאלע זאך. אבער דאס אז מען שטעלט אראפ אז מען דארף מורא האבן אריינצונעמען די קינדער ווייל די קינדער גייען חרוב לייגן, ס'איז דא היסטאריע, איך בין נישט אזוי אויסגעקאכט דערין, אבער מענטשן באציען זיך אויף געוויסע היסטאריע וואס איז געווען פון געוויסע לענדער וואס מען האט ארויסגעברענגט מענטשן אויף ניו יארק צו אויף צווישן די היימישע עולם און ס'האט געברענגט שאדנס מיט זאכן. כ'קען נישט, כ'קען נישט די היסטערי, כ'קען נישט יעדעם איינעמ'ס די היסטערי פון די אלע זאכן, כ'קען מיך נישט באציען וואס ס'איז געווען, כ'קען זאגן דא די מציאות. ווער ס'האט זיך שוין באגעגנט מיט די קינדער, ווער ס'האט זיך שוין געטראפן מיט די קינדער, וואס זייער אסאך אידן, הונדערטער צו טויזנטער אידן האבן זיך שוין געטראפן מיט די קינדער, מ'רעדט דא פון תמימי לב, ערליכע אידישע קינדער, אפשטאמיג פון, ס'דא קינדער וואס זענען אפשטאמיג פון גדולי עולם, באט ס'נישט קיין נפקא מינה אפילו די וואס זענען נישט, יעדער, אלע שטאמען זיי פון ערליכע משפחות, און זיי האבן נישט געהאט די געלעגנהייט, די קינדער זענען, מען האט זיי בא'גנב'עט זייער לעבן ביז אהער, און זיי האבן די געלעגנהייט צוריק צו קומען יעצט מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף, און האבן צוריק א נארמאלע לעבן. יעצט פארשטייט זיך אליינס, ס'איז א דבר ברור ביי אונז און ביי יעדעם איינעם, אז טאמער א קינד איז אויף א מציאות וואס ער קען חס ושלום זיין א מזיק, אפילו נאר א ספק מזיק פאר די מוסד, איז דאך א דבר ברור אז אזא קינד קען מען נישט אריינלייגן אין א אלגעמיינע מוסד, אויב עפעס דארף מען זוכן א דירעקטע מוסד ווי די קינד זאל אריינגיין. און ס'איז וויכטיג און ס'איז וויכטיג צו דערמאנען אז מען טוט דאס טאקע ווען ביי פעלער וואס און דאס איז דאס וואס איך דאס האסט מיך יעצט אויסגעכאפט, אונז עסקנים, מען קען די, מען רופט עס אין ענגליש די בעקגראונד פון יעדע קינד וואס קומט ארויס וואו זיי שטייען, וואס זייער מצב איז, און אז מענטשן וועלן זיך אינטערעסירן וועלן זיי קענען זיי אליין זען, געוויסע קינדער זענען געגאנגען אין די מוסד, געוויסע קינדער אנדערע, אלע זענען זיי כולם אהובים כולם ברורים, אבער מען קוקט יעדעם איינעם לויט די מציאות און לויט דעם פרובירט מען מסדר צו זיין. יעצט, איך וויל חס ושלום נישט אוועקמאכן אז א טאטע טאר נישט זיין באזארגט פאר זיינע קינדער און זיין באזארגט אז מען נעמט אריין קינדער אין די מוסד, יעצט אז א טאטע איז באזארגט. איז די נארמאלסטע און די מערסטע וואס ער קען טון איז אז ער זאל קען אנרופן די מנהל פון די מוסד צו די הנהלה פון די מוסד און זאגן כ'האב גארנישט דערקעגן אז מ'זאל ארייננעמען קינדער פון לב טהור, סך הכל כ'בין באזארגט כ'האב קינדער אין די מוסד און איך בעט די מוסד מ'זאל זיכער מאכן די הנהלה די מנהל וואס דו trust א גאנץ יאר ווען זיי נעמען אריין קינדער, יעדע מוסד האט דאך משפחות, לאמיר לייגן לב טהור אין די זייט, אין יעדע מוסד קומט אמאל א משפחה וואס אימיגרירט פון א צווייטע לאנד, און דו דארפסט וויסן פונקטליך ווי די קינדער שטייען, יעדע מוסד האט אמאל, די אייבערשטער זאל אפהיטן, ס'מאכט זיך, ס'זאל זיך נישט מאכן, אז עלטערן צעטיילן זיך מיט אלעס, און זאכן הייבן אן, איינער חס ושלום איז אהער, איז שוואך, צו כ'ווייס וואס, און ס'מאכט זיך מצבים אין יעדע מוסד, יעצט ווען ס'מאכט זיך אזא מצב, קומט דער טאטע און ער כאפט ארויס זיינע קינדער פון די מוסד? ניין! ער פארלאזט זיך, פארשטייט זיך מיט תפילה און בסייעתא דשמיא פארלאזט ער זיך אויף די הנהלה און אויף די מנהל אז זיי טוען די ריכטיגע שריט זיכער צו מאכן אז די קינדער פון די משפחה זאלן נישט מזיק זיין די איבעריגע קינדער אין די מוסד. איז לכל היותר איז א טאטע וואס פילט אחריות'דיג פאר זיינע קינדער זאל אנרופן די מנהל און אים זאגן אז ער בעט זייער, מען הערט זאכן, ער איז דערשראקן, אז מען בעט זייער אז פאר מען נעמט אריין א קינד פון לב טהור זאל מען ממש דורך גיין ממש א investigation מבפנים ומבחוץ זיכער מאכן אז די קינדער זענען ערליך און וואויל און זאל חס ושלום נישט מאכן א שאדן. א טאטע וואס טוט דאס איז אויפריכטיג אחריות'דיג, ס'איז זייער נארמאל. אבער א טאטע וואס גייט און ער call ט אן דעם מנהל און ער זאגט פאר דעם מנהל היתכן מען נעמט אריין קינדער פון לב טהור און מען הייבט אן שרייען, וואס הייסט היתכן? כ'מיין איך בין נישט דער וואס זאל עס זאגן, איך גיי נישט זאגן קיין דעת תורה, איך גיי נישט זאגן קיין דעת בעל הבית, איך גיי גארנישט זאגן דא, אבער שטעל דיך אפ א מינוט טראכטן, די קינד שטייט יעצט פאר א שיידפונקט וואס ס'קען זיין אז ער זאל אויסוואקסן מיטן אייבערשטנ'ס הילף א צדיק און א ערליך אידיש קינד, און חס ושלום ער קען זיין אויסגעשפיגן און ער וועט מוזן אנקומען צו עפעס א מוסד וואס ער וועט זיך פילן ווי א צווייטע קלאס מענטש, און ס'וועט אים צוקלאפן, און נישט גענוג וואס ער איז דורכגעגאנגען אין זיין לעבן שלא ברצונו איז ער דורכגעגאנגען ביז אהער, גייט ער יעצט ווייטער דורכגיין זיך פילן אלס א צווייטע קלאס מענטש. יעצט אזוי, ווען דו מאכסט דיין החלטה און דו call סט אן די מנהל דו נעמסט אים אפיר, פארשטיי בשעת מעשה אז דו ווייסט נישט די מצב פון די קינד, יעצט דו נעמסט א chance אויף א ספק, לאמיר אננעמען אז ס'איז דא א ספק דערין, איז אויף דעם צד ספק אז ס'קען זיין די קינד איז א מזיק, גייסטו מיט א ברירות און דו זאגסט פאר די מנהל מיט א ברירות אז מ'טאר נישט ארייננעמען די קינד. כ'בין נישט דער וואס זאל עס זאגן, אבער כ'מיין דער איד זאל פרעגן זיין רב צו ס'איז א זאך וואס א מענטש וועט נישט דארפן אפגעבן דין וחשבון טאמער דורך אים זאל ארויסקומען אז א מוסד האט נישט אנגענומען די קינד, און די קינד וועט חס ושלום נישט האבן די געלעגנהייט גוט אויסצואוואקסן, און אלעס איז געווען צוליב די pressure וואס די מוסדות האבן באקומען פון די עלטערן. און איך האב גערעדט צו אסאך מנהלי המוסדות, מער ווי איינס און מער ווי צען אויך, בנוגע ארייננעמען קינדער וואס זענען ארויסגעקומען פון לב טהור, און די מנהל המוסד האט מיר געזאגט, איך וואלט אריינגענומען דעם קינד היינט, איך גיי האבן עלטערן וואס גייען ארויסנעמען די קינדער פון די מוסד אויב איך נעם אריין די קינדער. און איך וויל זאגן א דוגמא, די דיון איז געווען אויף וואס איך רעד יעצט ספעציפיק, ס'איז געווען אויף אסאך משפחות, אבער איך רעד יעצט ספעציפיק פון מיידלעך. מיידלעך וואס קומען ארויס פון דארט וואס איך רעד פון, די גאנצע נושא, איך מיין די גאנצע נושא יא ערליך, די גאנצע נושא, איך רעד אפילו א קליין קינד, מ'האט גערעדט פון א קינד וואס דארף אריין גיין אין דריי יאר, א דריי דריי פיר יעריג קינד, איך בין געשטאנען און געקוקט וואס האבן ווילן די אידן וואס האבן אריינגע call ט די מנהלי המוסדות פון די אומשולדיג דריי פיר יעריג קינד, די דריי פיר יעריג קינד איז געזעצן אפאר וואכן אינדערהיים ביי די עלטערן, די עלטערן דארפן הילף צו קומען צו זיך נאכן ארויסקומען פון לב טהור, זיי דארפן קומען צו זיך, און ברוך השם אידן געבן זיך אפ און מען try ט צו געבן די הילף, און א חלק פון די הילף איז אז די קינדער זאלן זיין פלאצירט אין די מוסדות, זיין פלאצירט, מען האט נישט געקענט פלאצירן דעם קינד אין א מוסד, א דריי פיר יעריג מיידל, קען מיך איין איד ענטפערן וואס ער האט מורא געהאט אז די דריי פיר יעריג מיידל גייט טון פאר זיין קינד? די דריי פיר יעריג מיידל, וואס וואס האט ער מורא געהאט? וואס גייט די דריי פיר יעריג מיידל טון? די דריי פיר יעריג מיידל האט זיך ארומגעוואלגערט, איך געב א דוגמא פון איין מעשה, נאכאמאל איך קען נאר רעדן און איך און איך זאג עס ווייסט ווי מ'זאגט סתם מעומקא דליבא, איך רעד יעצט נישט דא, מענטשן ווייסן איך האב משפחה לב טהור, איך רעד יעצט בכלל נישט פון מיין משפחה, איך רעד יעצט פון מענטשן וואס זענען נישט קיין קרובים צו מיר, נישט קיין נאנטע נישט קיין ווייטע, איך האב נישט קיין שום שייכות מיט זיי, און איך האב נישט קיין שום התחייבות אז איך דארף זען זיי זאלן האבן א מוסד. מען רעדט יעצט plain פון. הארץ צו הארץ צו אידישע קינדער, מען רעדט דא קינדער, מען רעדט דא מיט מענטשן וואס זענען דורכגעגאנגען א געהעריגע האלאקאוסט, ממש במלוא מובן המילה, און זיי קומען ארויס, זיי הייבן אן א נייע לעבן, נעמט זיי אויף שיין, ווען זיי, כ'גיי נישט אריין אז מיטן אייבערשטנ'ס הילף מען ברעכט עס דורך און די קינדער קומען אן אין א מוסד, מען ווייסט מיט וואס די עלטערן בלייבן, די געפיל וואס זיי בלייבן, זיי קומען אן צו די לאנד וואו זיי קומען אן, און זיי ווייסן אז מען האט זיך געווארפן מיט זייערע קינדער, מען האט נישט געוואלט ארייננעמען זייערע קינדער, דאס איז א ווייטאג וואס בלייבט ביי די עלטערן אז איך בין אראפגעקוקט, איך בין מענטש, קיינער דארף מיך נישט דא, איך בין. מבוזה בעיני הבריות, מיינע קינדער זענען מבוזה בעיני הבריות. און מען רעדט שוין פון מענטשן וואס מען האט דערנידערט דעם גאנצן לעבן און מבזה געווען די גאנצע לעבן, מען האט זיי, מען האט זיי דעגרעיטעד, מען האט זיי דערנידערט אויף א אופן וואס דא אין אמעריקע טאמער זאל מען עס טון צו א בעל חי וואלט א מענטש ארעסטירט געווארן, און דארט האט מען עס געטון צו בני אדם, צו מענטשן, אויף א טעגליכע פארנעם, און די מענטשן קומען ארויס, זיי קוקן ארויס אויף, כ'מיין. מען קען היינט שוין זאגן אויף מוסדות וואס האבן שוין אריינגענומען קינדער, מען קען כאפן, ס'איז געווען א אפשערן פון א קינד פאריגע וואך, א קינד, ממש מען קען וויינען, איך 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 קען זאגן אליינס, איך האב א בחור ביי מיר אינדערהיים, נישט קיין משפחה, א בחור וואס איך האב אריינגענומען, די בחור האט אין זיין לעבן נישט געלערנט גמרא, קענסט אים פארהערן יעדע סוף וואך, ער לערנט אין א סאטמארע מוסד, איינע פון די גרויסע סאטמארע מוסדות, און מען האט אים ברוך השם אריינגענומען, און ברוך השם כ'וויל גיי באדאנקן אז מען האט נישט געשטעלט קיין ווידערשטאנד, די מוסד איז זייער אחריות'דיג צוגעגאנגען דערצו, אזוי ווי א מוסד דארף צוגיין ווען מען נעמט אריין א קינד, און זיי האבן זייער אחריות'דיג געהאנדלט, אבער אחריות'דיג מיט די אידישע הארץ, און פון די אנדערע זייט טאקע זיכער צו מאכן אז זאל נישט גיין אויף די חשבון פון די אנדערע קינדער. די בחור איז אין ישיבה, מען קען אים פארהערן יעדע סוף וואך די שיעור פון די וואך, פון א צוקנאקטע נשמה וואס ער געוויסט אז א שטיקל garbage אויף די floor האט מער חשיבות ווי אים, איז ער א נפש בין החיים, ער דרייט זיך אויף די גאס, ער דארף זיך נישט שעמען צו זאגן וועלכע מוסד ער לערנט, ער דארף זיך נישט שעמען צו זאגן כ'האב נאך בכלל נישט קיין מוסד, כ'לערן נאך נישט אין קיין מוסד, מ'ווארפט זיך נאך, קיינער וויל מיך נישט אננעמען, ער איז אין א מוסד, ער קומט, ער גייט, מ'איז אים מקרב, ער לערנט, ער פארשטייט לערנען, דאווענען, מ'האט נישט קיין אהנונג, מ'האט גענומען א אידישע נפש, א אידיש קינד, אפגעראטעוועט, דאס איז די קינד, מיטן אייבערשטנ'ס הילף די קינד וועט עלטער ווערן, אויפשטעלן אייגענע דורות, מ'שפילט זיך ארום דא מיט אידישע, ערליכע אידישע קינדער, ס'איז ממש רייס, איך קען זאגן ווען איך באקום calls פון מענטשן וואס קענען נישט אריינגיין אין מוסדות, און איך ווייס פון וועלכע קינדער מ'רעדט, איך קען די backgrounds פון די קינדער, מ'ווייסט פון וואס מ'רעדט, און מ'רעדט, איך, ס'קומט אויס צו רעדן צו די הנהלה פון די מוסד, און די הנהלה פון די מוסד האט גארנישט צו זאגן עפעס שלעכטס קעגן די קינדער, זיי האבן גארנישט צו זאגן, זיי זאגן איין זאך, אז איך נעם, ס'האט מיך געזאגט א איינער פון די הנהלה פון א געוויסע מוסד, וואס יענע מוסד איז נאך מער א נייע מוסד, יענע מוסד זאגט מיר, דו דארפסט פארשטיין, איך בין א נייע מוסד, איך בין נאך, ווי מ'זאגט, יעדע שאקל קען מיך נאך, איך בין נאכנישט א סטאבילע מוסד וואס שטייט שוין אזויפיל יאר, ער זאגט מיר, איך האב עלטערן וואס גייען ארויסנעמען די קינדער, איך בין צו א וואקלדיגע מוסד זאל מיך עס קענען ערלויבן, איך בין געשטאנען און געקוקט, עלטערן גייען ארויסנעמען די קינדער, פארוואס? ס'טייטש האסט האסט עפעס געהערט? האסט עפעס, כ'מיין, מ'רעדט יעצט נישט זיין מקרב, פיין, פילסט אחריות'דיג, call אן די מנהל פון מוסד, call אן די principal פון די school, call אן די הנהלה, בעט זיי ברחמים אז זיי זאלן זיין אחריות'דיג ווען זיי נעמען אריין די קינד. אויב טראסטו זיי נישט, די הנהלה, די מנהל פון די מוסד, אז זיי מאכן א החלטה מיט א ריכטיגע דעת, און זיי זענען גוט מברר פאר זיי נעמען אריין א קינד, לכאורה האלט בכלל נישט קיין קינדער אין די מוסד, ווייל ביסט דאך נישט גאראנטירט אויף אנדערע קינדער אויך נישט, כ'מיין ס'איז נישט קיין סוד אז ס'איז דא פראבלעמען, אייגענע פראבלעמען אויך נישט, איז אויב דער מנהל איז נישט אחריות'דיג צו אבאכט געבן אויף די מוסד, איז ער דאך נישט אחריות'דיג אויף אייגענע קינדער אויך נישט, איז וויאזוי טראסטו די מנהל מיט די איבריגע זאכן יא? נו וואס דען? דאס איז א זאך וואס קאסט נישט קיין געלט, ס'קאסט נישט גארנישט, ער מאכט סך הכל א טעלעפאן call צו די מנהל, נעם נישט אריין, נעם נישט אריין, און פערטיג. יא, די אמת איז, איך מיין פון וויפיל איך האב שוין געהערט פון אייך, פון אזויפיל יעדע מעשה, יעדע קינד וויפיל מאל מען הערט איבער די זאכן, יעצט קען מען רעדן פון דעם דא נאך שעות, און די אמת איז בשעת איך האב גערעדט האב איך געטראכט צו מיר אזוי, די מציאות איז מיט די קינדער, אז נישט קיין חילוק וועלכע יארגאנג זיי זענען האט, ווי איר האט געזאגט אפאר מינוט צוריק, לב טהור האט זיי צוגענומען די chance צום לעבן, די געלעגנהייט פון האבן א געהעריג לעבן, פון אויפוואקסן ווי א געהעריג קינד. איז יעדע טאטע פאר ער גייט אויפהייבן דעם טעלעפאון צום מנהל זאל טראכטן צו ער וויל קאנטיניוען, פארזעצן, די path, די דרך וואס לב טהור האט אויפגעשטעלט פאר דעם קינד. פון ער זאל נישט האבן קיין געלעגנהייט צו ער וויל זיין דער וואס נעמט עס ווייטער, איך האלט אז אויב אז א טאטע העט עס איבערטראכטן וועט זיך זייער שנעל כאפן אז לכאורה נישט. איך וויל דא אריבער גיין צו א נושא וואס האסט מיר בעצם געהאט געזאגט דו ווילסט נישט רעדן וועגן, די מציאות איז אבער איך האב אויך מיטגעהאלטן אויף דעם ווי פשוט יא מענטשן פרעגן קשיות און זיי ווילן וויסן און זיי זענען סקעפטיש און איך אביסל פון דאס וואס איך האלט מיט ווייס איך דאך יא וואס ס'נעמט אלס אריין און וויפיל ס'קאסט אפ און אזוי ווייטער. מענטשן הערן נישט אויף פרעגן וועגן געלט, פארוואס דארף מען אזוי געלט, פארוואס פעלט עס אויס, און איך וויל אביסל מ'זאל קלארשטעלן די נושא ווייל איך האב אביסל מיטגעהאלטן וואס קאסט דא אפ אזוי סאך און וויפיל מענטשן מיינען אז ס'קאסט הייבט מען נישט אן צו כאפן וואס דא גייט אלס אריין. באמת די נושא פון געלט, צו צונעמען די נושא פון געלט אויף קליינע שטיקלעך מענטשן זאלן פארשטיין פונקטליך, וועט נעמען אסאך צייט, און כ'וועל נישט גיין באריכות, כ'וועל גיין ממש בקיצור אויפן שפיץ גאפל מענטשן זאלן פארשטיין וואס זאכן קאסטן, און באמת דארף מען באדאנקן, יעדע איינער ווייסט ס'איז געווען א גרויסע קאמפיין, און מענטשן, ס'איז נישט נאר די קאמפיין, מענטשן, עס קומען ארויס קינדער, מען דארף אויסשטאפירן, ס'איז ממש ממש א, מען קען ממש נישט באשרייבן ווי שיין געשעפטן געבן אוועק זאכן בחינם, חצי בחינם, מענטשן טרייען זיך צוצושטעלן, מען קומט אין בית מדרש, מען דארף אויסשטאפירן א קינד, און מענטשן געבן העלפן ארויס, און בכלליות אויף די גרויסע קאמפיין וואס מענטשן האבן ארויס האבן זיך משתתף געווען מיט אלעס. מ'דארף אבער פארשטיין די נושא פון געלט, וואס די נושא פון געלט איז אזוי, כ'וועל נישט גיין לויט די סדר ווייל די טאפ איז נישט וויאזוי מ'רופט עס קלאר, אבער כ'וועל גיין שלא כסדר. כ'גיי פאר ביז א קינד צו א משפחה קומט אן אויף ניו יארק, ווילאנג די נושא איז נאך אין גואטעמאלא אליינס. אין גואטעמאלא אליינס איז דא די חלק פון געבן עסן פאר די קינדער אין די שעלטער, און ס'איז דא די חלק פון העלפן די משפחות, יעדע משפחה וואס דארף הילף צו קומען נעמען קאסטעדי פאר זייער משפחה מיטגלידער וואס זענען אין לב טהור, איז ווי שוין באקאנט רעדט מען פון קאורטס און קאורטס און קאורטס, און זייער אסאך מאל, זייער אסאך מאל מאכט זיך אז א איד קומט צו פארן צו א געריכט, און ער קומט אן צום געריכט און מען זאגט אז די שופט איז נישט דא, צו ס'האט זיך געמאכט אפאר מאל אז ס'איז געווען טשיקן פאקס אין די שעלטערס ווי די קינדער זענען, ממילא אויב איין קינד, לאמיר זאגן א משפחה פון פיר קינדער, אויב איין קינד קען שוין נישט קומען ווייל ער האט טשיקן פאקס, איז די קאורט סוספענדעד, איז דאס ווייסט מען נישט פארדעם, איז ס'דא מענטשן וואס קומען צו פארן, ס'איז דא א, כ'וועל נישט זאגן קיין נאמען, א אינגערמאן וואס איז געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, מענטשן זאלן פארשטיין, צו קומען פון ארץ ישראל אויף גואטעמאלא רעדט מען דריי פליגערס, אויב גייט מען גראד צו גואטעמאלא, ס'איז נישט דא קיין סטרעיט פלייט, באט מ'קען גיין דורך אמעריקע איז עס צוויי פלייטס, אבער מ'רעדט ווי גארנישט קרוב צו 2000 דאלער א וועג צו קומען אויף גואטעמאלא, דאס איז חוץ דעם וואס ווען דער מענטש קומט אן דארף ער האבן א פלאץ ווי איינצושטיין, קאסט עס האטעלס אויך, דאס אלעס שטעלן מיר אונז צו. אונז באצאלן מיר די טיקעטס פאר די משפחה צו קומען, און און כ'רעד שוין נישט פון דעם וואס מ'האלט נאך אינמיטן די קאורט, ס'איז נאך ס'גייט נאך אן, איז וויפיל מאל קומען משפחות וואס די קאורט גייט בכלל נישט אן, צו ווייל ס'איז געווען יעצט פסח און אונז האבן אריינגעגעבן קלאגעס מ'האט ארויסגעווארפן איין שופט, און זייער אסאך קאורטס, יא מ'קען נישט נעמען קיין טשענס און נישט קומען, ווייל מ'ווייסט נישט אייביג פאראויס צו די קאורט גייט יא אנגיין צו די קאורט גייט נישט אנגיין, מ'מוז דא זיין, ווייל אויב דו ביסט נישט דא און די קאורט גייט אן, קענסטו נישט נעמען קיין קאסטעדי פון דיין משפחה, קענען זיי צוריק געבן די קינדער אדער צוריק אין שעלטער, אדער קען געלונגען אמאל אז די זאלן צוריק געבן פאר די לב טהור משפחות, דארף הייבט זיך אן א פרישע מערכה צוריק צו נעמען די קינדער. איז על כל פנים די הוצאות וואס האט אפגעקאסט עד היום טיקעטס מיט האטעלס איז שוין אנגעקומען צו איבער א פערטל מיליאן דאלער נאר טיקעטס פון פארן און קומען, אריינגערעכנט אונז עסקנים מיט משפחה פאר וואס קומען נעמען קאסטעדי און האטעלס פאר איינצושטיין, אכסניות, איז איבער א פערטל מיליאן דאלער וואס האט אפגעקאסט. אונז האמיר שוין פאר איבער פינף חדשים פון די רעיד האמיר אונז א גאנצע טיעם פון לויערס, וואס דער טיעם פון לויערס קאסט אפ א וואך אנקומען צו 25 טויזנט דאלער די חלק פון די פון די לויערס חלק, פארשטייט זיך ס'איז ווי א וואך, ס'דא זמנים וואס די לויערס קענען ארבעטן 24 שעה אין א צי במלוא מובן המילה, שוין געווען אמאל וואס די די לויערס זענען האבן געדארפט זיין אין דינסט 36 שעה אין א צי אן קיין סטאפ אינדערמיט. איך האלט מיט פון די נאנט, זייער עס נישט ס'איז די גוים, איך מיין זיי נישט קיין אידן מילא איך זוך נישט דא דעם זיי טוען עס פאר געלט מיט אלעס, אבער איך האב שוין מער ווי איינמאל מיטגעהאלטן אז די לויערס זאלן עסן פרישטאג זעקס אזייגער נאכמיטאג, ווייל זיי הייבן אן די טאג גאנץ פרי, זיבן אזייגער, און די טאג גייט ממש די ארבעט פון איין זאך צום צווייטן, מען קען נישט משיג זיין, מען דארף פארשטיין, די לויערס זענען אינוואלווד סיי די חלק פון די custody, זיי נעמען custody אויף די קינדער, סיי ווילאנג די קינדער זענען אין די shelter יעדע פראבלעם וואס מאכט זיך, יעדער איינער ווייסט אז פאר פסח איז געווארן א פראבלעם אז מען האט אריינגעגעבן פאלשע קלאגעס נישט צו לאזן קיין visitors אריינצוקומען אין די shelters, ווער ארבעט דערויף עס צוריק צו שטעלן? די לויערס. די זייער אסאך מאל מאכט זיך פראבלעמען אז ס'דא פראבלעמען אין די shelter פון משפחות פון לב טהור וואס באקומען visitation rights און זיי הייבן אן מאכן פראבלעמען אין די shelter און מ'דארף עס אוועקנעמען, ווער גייט דערפאר? די lawyers. יעדע קלייניקייט, יעדע זאך וואס ס'מאכט זיך דא, נאכדעם איז דא די חלק פון די קלאגעס אויף די אנפירערס פון די פון די פון פון לב טהור, די וואס די קינדער testify ען קעגן דעם, ווער באגלייט דאס? ווייטער די lawyers. מען רעדט דא די lawyers, די גאנצע טיעם פון lawyers ארבעטן מבוקר עד ערב, איז כאטשיג מען רעדט פון 120 דאלער א שעה פאר א לויער, וואס אין א געוויסע זין קען מען אנקוקן קעגן אמעריקא איז עס ווייניג, but פון די אנדערע זייט 120 דאלער א שעה און די lawyers ארבעטן זייער זייער, כ'קען זאגן רובא דרובא ארבעטן זיי 12 שעה א טאג, פון זיבענע ביז זיבענע זייער נארמאל, און רוב מאל זיצן מיר אונז נאך מיט די lawyers ניינע ביינאכט, צענע ביינאכט, וואס זיי האבן אנגעהויבן די טאג זיבענע צופרי, עס איז מער ווי איין לויער, ס'איז א גאנצע טיעם. ס'איז א שטאב. איז איז יא, דאס אלעס צו ארבעטן, און די אלע זאכן קאסטן געלט, איז די lawyers אליינס האבן שוין אפגעקאסט ביז אהער העכער א האלבע מיליאן דאלער, די lawyers אליינס. יעצט לאמיר גיין ווייטער. ווי באקאנט ברוך השם, שוין גערעדט, די קינד, מ'האט היינט געטראפן די קינדער. וואס קאסט אויפצוהאלטן א investigation company נאכצוגיין אזא זאך? מ'רעדט דא פיר חדשים. כ'קען נישט אריינגיין קיין details וועלכע קאמפאני, וואסערע קאמפאני, פונקטליך וואס ווי ווען, אבער מ'רעדט פון ממש הימל שרייענדע numbers. און ס'איז נישט די ערשטע מאל מ'דארף נוצן אזא קאמפאני פאר זאכן. מ'האט שוין אסאך געדארפט נוצן די investigation companies אויף קלענערע אופנים, גרעסערע אופנים, וואס איז נישט קיין זאכן מיטצוטיילן. אבער מען האט געדארפט מען האט געדארפט נוצן, דאס איז געווען אויף די גרויסע פארנעם, אזוי ווי וואס די עולם האט מיטגעהאלטן, מען האט זיי זייער אסאך געדארפט נוצן, די זאכן קאסטן אפ א געוואלד א געוואלד מיט געלט, יעצט זאל מען גיין ווייטער, ווען די אייבערשטער העלפט אז בסייעתא דשמיא מען קען ארויסנעמען א משפחה, וויפיל קאסט tickets ארויסצונעמען די משפחה, איך רעד tickets ארויס, אונז באצאלן מיר אלע tickets פאר די משפחות, פאר די קינדער ארויסצוקומען. יעצט, מען דארף פארשטיין אז מענטשן זיי book ן א ticket, מען book ט א ticket צוויי וואכן פריער, דריי וואכן פריער, צו קענען באקומען א בעסערע פרייז. אונז קען מען נישט book ן קיין tickets צוויי וואכן פריער, דריי וואכן פריער, ווייל אונז ווייסן מיר נישט צו די שופט גייט פסק'נען אז די משפחה קען ארויסגיין, צו די שופט גייט פסק'נען אז די קינדער גייען צוריק אין shelter. איז ווארט מען אויס ביז נאכן court. עס קומט א court, אכט אזייגער צופרי, צו ניין, צו צען, צו עלף, די קינדער קענען ארויסגיין. פיין, יעצט דארף מען book ן tickets, א ticket קען קאסטן אזא צייט 800 דאלער, 700 דאלער, מען קען רעדן א משפחה פון זעקס נפשות, א טאטע מאמע מיט פיר קינדער, איז עס times, און דאס איז סתם די חלק פון די tickets ווען מען קען שוין ארויסגיין. יעצט ווען א משפחה קומט ארויס איז די העלפן די משפחה זיך שטעלן אויף די פיס קען מיר אונז נישט נעמען כולו אויף אונזער קאסט, ווייל אויב זאל מען אונז נעמען די חלק כולו אויף אונזער קאסט, וואלט מען געדארפט raise ן 10 מיליאן דאלער לכל הפחות צו קענען נעמען די חלק. דאס איז מער ווייניגער צעטיילט צווישן משפחות און נאכדעם עסקנים וואס נעמען איבער די משפחות בשעת זיי קומען ארויס און זיי העלפן ארויס. געוויסע חלקים טוהן מיר אונז. מען דארף פארשטיין אז זייער אסאך משפחות האבן immigration פראבלעמען. זייער אסאך משפחות קאסט געלט אז זיי זאלן קענען זאלן בכלל קענען ארויסגיין פון גואטעמאלא. זיי ווילן נישט גיין, לאמיר זאגן זיי קומען פון ארץ ישראל, זיי ווילן נישט גיין אויף ארץ ישראל, זיי ווילן גיין אויף אמעריקא, זיי ווילן גיין אויף קענעדע, און זיי האבן immigration פראבלעמען, צו מען דארף פארשטיין זייער אסאך פון די משפחות איז די מאן איז לאמיר זאגן א אמעריקאנער, די פרוי איז פון ארץ ישראל'דיגע, און מען האט פאר די קינדער קיינמאל נישט געמאכט קיין פאפיר, מען קען יא מאכן אמעריקאנער פאפיר, זיי קענען יא גיין קיין אמעריקא, נישט גיין קיין אמעריקא, די immigration lawyers, די אלע זאכן. קאסטן אפ ממש, דאס איז שוין נישט קיין גואטעמאלע lawyers, דאס קאסט אפ א געוואלד מיט געלט, מען רעדט פון צענדליגער ביז הונדערטער טויזענטער דאלערס. נאכדעם איז דא אזא זאך וואס הייסט די multa, דאס טייטש ווען א מענטש בלייבט אין גואטעמאלע לענגער ווי זיין וויזע, דארף ער צאלן פאר יעדן טאג וואס ער איז דא געבליבן, דארף ער צאלן א קנס געלט. איז צומאל פרובירט מען אונז דורך די embassy. ווען די רעדע איז פון ארויסנעמען קינדער, צומאל קען מען אונז משתדל זיין, אויב ס'איז דא די צייט און ס'איז דא ווער זאל טון דערין, קען מען אונז משתדל זיין אראפצונעמען די קנס אז מ'זאל נישט דארפן צאלן די מולטה, די קנס פאר די גואטמאלע רעגירונג, ווייל די מענטש איז געבליבן דא לענגער. זייער אסאך מאל האט מען, איך בין איינמאל געווען באצאלן די מולטה, פון פון א קינד, פון איין קינד וואס האט געדארפט ארויסגיין, ער איז זייט זיין ניין יאר, ער איז זעכצן יאר אלט, זייט זיין ניין יאר איז ער קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען, כ'דענק שוין נישט וויפיל געלט ס'קומט אויס פער טאג, כ'דענק אבער אזויפיל, כ'האב געדארפט געבן ניין טויזנט דאלער קנס געלט, ניין טויזנט דאלער, כ'וויל נישט אויסמישן מיט מיט די גואטעמאלע געלט, ניין טויזנט אמעריקאנער דאלער האב איך געדארפט געבן פאר קנסות פון בלייבן דא פאר אימיגרעישן פאר קנסות, די אלע זאכן. קאסטן אפ עפרות זהב, און איך וויל זאגן די קאמפיין וואס איז געווען איז ס'דא די חלק וואס משפחות האבן collected די וואס האבן גרעסערע גרעסערע משפחות אין לב טהור וואס זיי האבן collected צו קענען מיטן אייבערשטנ'ס הילף אפצואווארטן זייערע משפחות ווען זיי קומען ארויס זיי צו העלפן שטעלן אויף די פיס, און די אלע משפחות ברוך השם האבן שוין געדארפט נוצן פון די געלט, און ס'קומט זיי גוט צוניץ די אלע געלט וואס זיי האבן, ווייל די משפחות ביז מ'שטעלט זיך אויף די פיס ביז מ'האט פרנסה, און איך רעד מ'האט שוין פריער דערמאנט מ'לייגט אריין א קינד אין די מוסד מ'דארף צושטעלן private מיט זאכן, אפילו מ'קען אמאל apply ען פאר רעגירונגס געלטער, ס'דויערט אפאר חדשים ביז מ'באקומט די געלט, און יעדע ריר מ'קומט ארויס א משפחה קאסט א געוואלד מיט געלט, איז ס'גייט מיטן אייבערשטנ'ס הילף קומען א פרישע קאמפיין, די געלט וואס מ'האט collected וואס מען האט צוזאמגענומען פון כלל ישראל איז שוין באנוצט געווארן, און הודו לה' אז ס'איז באנוצט געווארן מיט געוואלדיגע רעזולטאטן פון פון מ'האלט שוין היינט צוטאגס איבער הונדרעט נפשות וואס זענען שוין ארויסגעקומען פון די מקום און זענען ארויסגעגאנגען לחירות צו זיי פירן א ערליך אידיש נארמאל לעבן, אבער ס'איז נאך דא צו גיין, מען דארף נאך ווייטער ממשיך זיין, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף גייט מען ארויסקומען מיט א פרישע בקרוב מיט א פרישע קאמפיין צו כלל ישראל, וואס כלל ישראל האט מיטגעהאלטן ביז יעצט, מען האט געהאט מיטגעפיל ביז יעצט, מען האט געהאלפן ביז יעצט, און אונז האפן מיר מיטן אייבערשטנ'ס הילף אז מען וועט אונז נישט לאזן פאלן ווייטער, און מען וועט אונז שטיין צו די הענט צו די האנט אז מען זאל קענען ווייטער ממשיך זיין מיטן אייבערשטנ'ס הילף מיט די ארבעט. און פנחס איך ווייס דו האסט נישט ליב אז מען זאל רעדן פון דיך אבער עס קומט דיך באמת הכרת הטוב ווייל בעצם אנצוקומען צו כלל ישראל אז מענטשן זאלן הערן דארף מען האבן א שופר מען דארף האבן א וועג אנצוקומען צו די מענטשן און מען קען זאגן מען האט נאכגעהערט פון דיינע חלק פון די חלק וואס דו האסט אלס געטון מפרסם צו זיין סיי דאס האסטו אוועק געגעבן חול המועד שלא על מנת לקבל פרס איז געקומען חול המועד אויף קרית יואל פאר די אינטערוויו דעמאלטס און סיי אלע חלקים וואס דו האסט געטון צו מפרסם זיין אז כלל ישראל זאל פארשטיין די צרה וואס אידישע קינדער געפינען זיך און די הילף וואס מען דארף אלס שכרך הרבה מאוד. ס'איז נישט גרינג, עס איז נישט באטעמט ביי אונז אידן הכוונה צו נעמען א קאמפלימענט אזוי מ'רופט עס, אבער האמת ניתן להיאמר, דיין זכות איז געוואלדיג גרויס אויף אלע חלקים וואס האסט געטון, און איך האף אז מיר עס מיטן אייבערשטנ'ס הילף ווייטער ממשיך זיין מיט די עבודת הקודש וואס דו קענסט בייהילפיג זיין וואס אונז קען מיר נישט. זיכער מאכן אז ס'קומט אן צו כלל ישראל די וויי געשריי פון די קינדער וואס זענען נאך דא און זיי ווארטן אז מ'זאל זיי ארויסנעמען, די משפחות זענען דא און זיי ווארטן ארויסצוקומען און מ'דארף די הילף ארויסצונעמען, און דאס איז די איינציגסטע עכטע הילף וואס יעדער איינער קען בייהעלפן, ס'איז דא זאכן וואס מענטשן קענען אפשר אויך טון, אבער דאס איז א זאך וואס יעדער מענטש קען טון. אחד המרבה אחד הממעיט, און די אייבערשטער זאל העלפן אז מיטן אייבערשטנ'ס הילף זאל זיין די גאולה פרטי פאר די אלע משפחות, יעדער איינער זאל זיך, ס'זאל זיין והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, און די אייבערשטער זאל העלפן דאס זאל ברענגען די גרויסע גאולה צו מיר זוכה זיין צוזאמען מקבל צו זיין פני משיח צדקינו. יעצט איך מוז איך איך מוז נאר איך מוז נאר זאגן דא, און איך האב עס געזאגט ביים דרשה חול המועד און איך מוז עס דא דערמאנען נאכאמאל, איך בין נישט קיין עסקן, איך טו אנדערע זאכן, און ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען קיין ארטיקל אויף נישט קיין חילוק אויף וועלכע נושא איך בין געקומען מאכן און ס'זאל זיין אזוי לאנג שפעטער איך זאל זיין involved, ס'איז פשוט מ'זעט אידן ווי דיר ווי ר' אברהם גרינהוט וואס כלל ישראל ווייסט נישט וואס מען מיינט ווען מען זאגט שלאפן נישט יומם ולילה, אונז רעדן מיר יעצט באמת, מען רעדט פון א איד לא קיין שום צייט, מען רעדט פון איינער וואס האט דא א משפחה מיט קינדער אלעס אפגעלאזט, אונז רעדן מיר שוין יעצט חדשים חדשים אונז זעמיר שוין נענטער ווי ווייטער צו א יאר, אונז גיימער אונז גיימער נאכנישט דארט באט אונז קומער אן, און דער איד איז דארטן פילע וואכן, און די ביסל צייט וואס מען איז דא אין אמעריקע. איז מען אויך פארנומען מיט עסקנות, ס'איז זאכן וואס איך האב מיטגעהאלטן פון די נאנט, און אז מען זעט אידן געבן זיך אזוי שטארק אוועק פאר אנדערע אידישע קינדער איז דאס די מינימום שבמינימום וואס מען קען טון, די אייבערשטער זאל טאקע העלפן אז די אלע זאלן ווערן אויסגעלייזט מאפילה להוראה. א גרויסן שכוח און מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די עבודת הקודש.